ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илез. Феге дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой. ХӀанз далендаре дӀадоладаь аз шоана дешаргда Бокнаькъан Хьамий Ахьмада яздаь «Бекий къонгаш» яха роман. Хьалхара дакъа. Сецца Ӏуйра ламаза Беки гӀаттача хана хьаст санна хьаьхна сигале мичара дера ца ховш тӀаденача дехко кхаьллар. Малх а аннехи сийрдаьккха басар хьа а ца кхеташ, иштта хул шин аргӀа юкъе. Михо човхадаь довкъашкара меттахьа даьккха дохк лехьа мо даа дай чудеш укхаза. ТӀаккха дехьарча а, сехьарча а дукъ тӀара чухьежача, бомбе юкъе хьарча дӀахьулйиш санна хеталу СоагӀапче. ХьажкӀа шиэцаш латташ ха яр из. Вешта юртахой дукхагӀбараш-м чуийса баьнна а бола бохкаш бар. Беки вар-кх тӀехьависар. Помещик Мазаева лаьтта дӀайийна хьажкӀий дистинаяр цун. ХӀанзалца вити берча Яцукала-Юрта Илача юра Бекий хьажкӀаш. Укх шера кхо тума а денна, лаьтта дистина ийцай помещикагара. Дахача шера йокъал оттарал лохбенна боахам кӀезига-дукха юха меттаоттабе дагахьа волаш. Кхайтара балхаш нахала тӀехьа ца вусаш, ханнахьа деш Ӏаьдал дар Беки. Цу шера гайркъа из, говр бийна букъ тоабаллалца хьежаш. Эггара чӀоагӀа эшача хана дӀайолаш пайда йоацаш дӀаэттар из а. ГӀулакх сухал бе безаш дар. Лаьтта гурралца мара дехка дац. Ӏаламате чехка мукъадалийта аьнна хьахьийна дар. ДӀахо хургдар ховш дар, цхьа ши ди даьлча, жай доахан тӀа а лехка, чуда хӀама а ца дуташ, хӀалакъергьяр хьажкӀаш. Ши-кхо ди даккхийтача-м дӀаюжа лерхӀар Бекий говр, цох фуннагӀа хуле а. Ворда тӀа тӀабоагӀа доа а бацар пайдана болаш. Наьха дош мукъам даьннад, хӀаьта а бехачул дикагӀа хет Бекена дӀакхийда хьаийца шибар ӀотӀабоагӀаш. ХьунагӀа ваха керда доабеш бакъахьа ба, е воккхагӀа вола кӀаьнк ийца гӀаш ваха саьргаш а денна, цхьа бахьан из тиша доацаш чӀоагӀбеш бакъахьа ба ца ховш, уйла еш латтар Беки. Цу хана коа чувоагӀача ший тайпахча сагах ИсмаӀалах бӀаргкхийттар цунна. Японцашцара тӀем тӀа чов а хинна, цхьан кога астагӀа теӀаш вар ИсмаӀал. «Ма са хилий воагӀа хьо, из ког бетташ», — аьлар Бекис шийца. «Фу де воагӀа хьо хьо хӀанз?» ЛерттӀа говр ворде вӀаштӀехьадоалаш вацар ИсмаӀал. Е хоамат, е нувр, е тӀакӀал етта оаз ехаш Ӏаьдал дар цун. Беки ла а лора, тайпах мара веце а, ИсмаӀал ший кхоаччар гаргара а лоархӀар цунна. Салам а денна, Бекина юххе дӀаэттар ИсмаӀал. «Фу ду Ӏа селла Ӏуйрехьа араваьнна?» — хаьттар Бекина, дайна тӀера бӀарг ца боаккхаш. «Селхан гӀадамашка ваха вар со», — аьнна, ший дийна гӀулакх дӀадувца венавар ИсмаӀал, Беки юкъе иккха вецаре. «Кхоана ваха лаьрхӀа укх дайна фу дергда ца ховш латт-кх со а», — аьлар цо доккха са а даьккха. «Дера доа эшаш болх-м хургбац хьа таханаре, кхоанаре ши ди даьлча цига-м. Селхан хьа кхайтӀара жа лелхаделла а хиннадзар тхо-м». «Фу жа?» «СаьтӀакъий наькъан жа». ТӀачайхано йистхилар ИсмаӀал. «ХӀай?» — аьнна, баге гӀоттача латтийцар Беки. Иштта латташ цхьа юкъ яьккха, ши кулг хьалтессар цо. «Ай, Ӏуй бецарий цига?» «Ӏуй? СаьтӀакъий воӀ ше а вар цига-м, Ӏуй меттел. ДӀааьлча къамаьл де а-м дер вӀашанзар. Да воацаш да ер кхаъ йоахар, кура ве лакъеш. Ва дер укхун-м да, ях аз, хӀана вац укхун да? Фу деш вах из йоах, чу ца эцаш, нагахьа санна вале?» «Э? Цун да вал хьакхийца», — иккхар Бекига. «БӀаргех мезий даьхна цун да». «Сийсаре воагӀаргволаш хиннавар со», — йоахар ИсмаӀала. Беки гӀийлача тишача, еттача кирпишка бос болча юхьмарашта бӀарахьежаш. «Ах бийса йоаллаш мара цӀа а кхачанзар, говро яь ца тугаш, цу тӀа кӀаьнк а венна вар». Бекина цо аьннар дӀа а хезанзар. Цун уйла хала дӀадийнача бӀарччача ахкан ший дезале Ӏункар лоаттабаьча кхийцаяр. ИсмаӀал вахачул тӀехьагӀа а кхера мо мара меттахьа ца воалаш латташ цхьа юкъ яьккхар Беки. ТӀаккха кхыча а ваха, говр араэзар. Шортта кулг Ӏеттар мукъа лоацбеннача човнах. Говр оагӀув эза дӀахо яьлар. Нувр тиллача фу хургда, кулг Ӏеттача а цо ловш ца хилча. Говр юха чу а йига, ши марс арабера, диттагӀа нана пӀелг Ӏеттар. ТӀаккха саьргаш доахаш лелае тиша шалта йитта, кхы а кхарингаш яхар. ЦӀаькха а диттагӀа пӀелг Ӏетта, сиха цӀагӀа чувахар. «ХӀанз тоаделар хьона ер сесаг», — аьлар Беки чувоаллаш. «Тоаделар дер, дӀаюжа йиш йолаш говр а яц. Лаьтта мукъадалийта яхаш Мазай а ва», — йоахар кхуврча цӀи тоаеш йоаллача Кайпас, марага хьа а ца хьожаш. «ЦӀи гермеш хила цу Мазайх а, Угрумах а, сармакаш мо юрташций баьхка Ӏохайшача. Уж бицбеш дер да СаьтӀакъий воӀо леладер». «Цо фу леладу?» — аьнна, иккха хьажар Кайпа. Цун цӀи йоаккхаш хезача дог тохалуш яр из. «Вай хьажкӀийла дар йоах цун жа селхан». «Ий, са Даьла, из дар вайна тӀакхачанза дисар», — иккхар кхийденна бос дӀабахача Кайпага. ИсмаӀал вахар из кхы а баьккха, вӀалла шек вацар ма йоах Саьдакъий воӀ. ЦӀерагӀа ваг из вай качва этта. Жи, Хьасан, гӀоттавел, из вугва аз сайца. Хьакъ ца мо гиъ, гӀадамаш хьатӀакхахьа а, нагахьа санна тӀадоагӀа жа дӀалелхаде а накъаваргва из. Хьо вӀалла мичай цига еш йолаш. Кайпа 13 меттел юрта юкъе хи тӀехийта а тешаме йоацаш езъеннаяр. ТӀаккха говр, хӀанз тоаделир аьлча санна корта оагабир сесага. Говр мичай вай дӀаюжа йиш йолаш? Марсаца хьакха а хьекха, токхора чу Ӏооттаергья-кх хӀанзарчоа. Говр тоаелча цӀа а еза, коа хьайоахаргья. Цкъа коа кхаьчача-м, аьнна, доккха са даьккхар Кайпас. Кхоачаргья коа, йийгӀа яле. Уж хьокхача юкъа бийрза бергба говра букъ. Пхи-ялх дийнахьа ах ма дезадий цига. Ер укх чура дӀадаьнна доалларе-м со а ма ягӀаргьяцар, аьнна, раьза йоацаш гига тӀа кулг диллар Кайпас. ЧӀоагӀа эшаш дар ер укх вахара тӀа. ХӀай? БӀарцӀалжа мошк узделар Беке. Кхы са лерга ма хазийталахь из тайпа дош. Из-м Далла дикагӀа хов, эший, эшаций. Ше аьнначох дихье яьраш санна кхы йист ца ховш, могӀараш цӀагӀа хьалчуяьлар Кайпа. Бекеш ши цӀа дар, нанна цӀаи хьаьша цӀаи. Нанна цӀагӀа йоккха товгӀа яр, цун уллув пенах теха лоацу ши илт доаллар пхьегӀаш лоаттадеш. Саьнча журча вола яьшка а, цӀен юкъе лоха герга шу а латтар. Хьаьша цӀенах могӀара цӀа оалар, хьаьша цӀа мишта да цох, хьаьша Ӏохоаве тоам болаш ца хилча. Хьаьша цӀагӀа-м дихка мо, мора дахчан менгаш ма хулий, лоам мукъе лоацачараш тӀайохкаш гӀайбашца дийзе. Бекер фу дар? Менгин меттел пен бӀоаххал теха илгаш, цу тӀа вӀашта детта ши мотти, ши юргӀи, кхо гӀайби. ЮргӀаш тишденна тха хьакъедаш. Чухь истол а дац, букъ юхатоха лакха гӀанд а дац. ТӀаккха фу хьаьша цӀа да из? Цудухьа могӀара цӀа оалар цох. ЦӀен юкъе биллача метта уллар Беке ши кӀаьнк Хьасани Хьусени. ВоккхагӀа волча 12 шу даьнна Хьасан аркъал уллар, халхавоалаш мо дӀабахийта пхьарс ший тӀенкӀал корта а гӀортабаь уллача Хьусена тӀа а болаш. Шортига пхьарс дӀабаьккхар Кайпас, кӀаьнк метта хьа а хьанзар. ЧӀоагӀа мезна бер цо еш хиннар. Цхьа юкъ яьккхар Кайпас, из сомаваккха карагӀ ца доагӀаш, ӀотӀахьежаш латташ. Даьра санна иру-мираш йолаш вар Хьасан. Цхьабакъда зӀамига дукъилг ца дагӀаш шаьра яр. Даьра санна хьаягӀар чӀенг. «Хьасан! ХьагӀатта, нани!» — аьнна, баьшаш керта тӀа кулг диллар Кайпас. Цхьа меза маьженаш а иза, узам а баь, кӀалтӀаваьлар кӀаьнк. ТӀаккха нанас балам а лаьца дӀа-хьа оагӀув сомаваьлар. Цхьа юкъ яьккхар Ӏуйре е сайре е ца ховш, хьалбӀарахьежаш, эггара тӀехьа вар хайр. «ГӀатта! Дадеца кхайтӀа гӀоргва хьо!» Мичахьара ца ховш жайра наб юргӀа Ӏо а кхесса, ура иккхар Хьасан. Цун моттар ший ворда хьалхашка а хайна, ши ког Ӏочу а елла, говр лехкаш вагӀаргва. Бакъда говр дӀайожа йиш йоацилга а, шоай гӀаш баха безилга а хайча, маьлхара вахар. Дас сатийдир. «Ухаргда вай вордаца а. Цхьан кӀирах тоалургья говр». Кхувш цӀи тоаеш йоалача Кайпага дӀавийрзар. «Жи хьин яй, даха гов тхо». Уж хӀама диа болаш гӀаттар Хьусен. «Мича болх уж, нани?» — хаьттар цо. «КхайтӀа. Со а гӀоргва кхайтӀа. ГӀаш болх уж-м, хьо мишта гӀоргва цига когаш а берзанна?» «Шийла я ара», — Хьусен юхавала уйла йолаш вацар. «Когаш а берзанна, маьчеш а йийха гӀоргва со-м. ВӀашагӀъяьннай кӀаьнк хьа маьчеш». Велха озавала дукха хӀама эшаш вацар Хьусен. Дас дӀатӀавийха вецаре. ЦӀен юкъера ши бӀарг ца боаккхаш, шорттига дӀатӀавахар из. «Вордаца долхача хана вугаргва хьо. Хьалхашка Ӏо а хоаваь, урх дӀа а енна, говр а лоалийтаргья даде кӀаьнкага. Мегаргдий?» — аьнна, кӀаьнка керта тӀа кулг диллар Беке. Хьусен корта чу а белла, чӀенга кӀал ший бий гӀортабаь латтар. Хьасан цига ца водаре-м, цунна селла новкъа ца хила а мегар из. ЧӀоагӀа хьогаш бӀарахьежар из дас санна, шорттига сискалах цаг тохаш, тӀаккха топпара чаме хьалберте а хьой, чай а мош вагӀача вешийх. Беке тӀем тӀа уташ мо гӀайгӀане сатем байна яр Кайпа. «Даьллахь, ма хулла сабаре хилалахь, дика а во а бехийтаргдоацаш саг ва из СаӀад», — аьлар цо, Бекена тӀехьа ара а йолаенна. Юха йист ца хулаш, доккха са даьккхар Беке. Даи вошеи коах боллалца наӀара тӀа а этта, царна тӀахьежаш лаьттар Хьусен. Коа наӀарга кхаччалца уж накъа а баьха, Ӏохайна царна тӀахьежаш дагӀаш цхьа юкъ яьккхар, борз яхаш цӀеча чале а. ТӀаккха Хьусена хьалхашка дина хьаэтта, лоаца цӀог лостир, майра хилийта кӀазиг долча хана дӀадийтадар цунна цӀог а, лергаш а. «Сагот ма де, вай шиъ-м цхьана хургда», — яхаш санна, Хьусена кӀира денна бӀарахьежар из. «Далле цигара!» — аьнна, цун батах ког этта, чувахар Хьусен. Борз дӀа а ца додаш, цецдаьлча санна корта оагӀора а баьккха, цунна тӀахьежаш латтар. ХӀанзалца цу тайпара чувахадаь дацар из Хьусен. Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцадергда вай ер, Дала аьннадале, дӀахо додар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илес. Феге, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега. ХӀанз дале а дӀахо дешаргда вай «Бекий къонгаш» яха роман. Юртал арахьа хоалаш Ӏоттаделхаш дар дийце, никъ тӀадоба. ТӀаьхьа доаллаш дехка гӀо я елхаш. Хиста ийна дом бикъ ботт хинна когех хьалетт. Цкъаза деза хетийт цо когаш, каст-каста ког дӀалостабу Беки. ТӀаккха хьалхашка новкъа Ӏобоча, маьча эр хьисапе топпар. Хьасана а лостабу дас санна цкъа цаӀ, тӀаккха воша ког. Юстара а ваьнна, баьтӀа гӀолла ваха венавар из, дас бӀаржашта Ӏодигге аьнна юха новкъа ваьлар. Йист ца хулаш беза ког ловзаш вода Беки. Хьасан дӀайистхилча, лоацца цунга дош юха а кхессе, цхьан хӀаман кӀоарга уйла еш хьажа юкъе вӀашка а ийзе, шийна хьалхашка дӀахьоча. КӀаьнка хац из иштта хӀана ва. Цо сенна уйла ю. Цо кхетадац, шийна дилла велавенна шийга безам йистхулаш хинна да, из кхаьла ди мо, баь ди маьлхара хӀана ва. Беки керча из хьалбизза бала бар. Къаьстта цунга лоалаш дац из ший кхайта хьийза жа саӀад хилар. Кхычун хилча-м селла цаӀад къа а мегар. ТӀаккха-м цо уж хӀуттарайна тӀахийцарг лоархӀаргдацар. Дагардалацар ИсмаӀала аьннар: «Да воацаш да ер кхаъ». Шера хов СаӀада Беки долга, хов Бекина, СаӀад мог ца дича, уж шоашкара из дергдоацалга. ТӀаккха футтарайна да-кх цо леладер. Иттех шу хьалха чебелла кхера хӀанзалца лелабаьб-кх цо вошийна вер. Воде аьттув баларга хьежа ленав-кх из. Юрта цӀи йоаккхаш йоӀ яр Кайпа. СаӀад из я яхаш зоахалол ла ухаш нах болча хана Бекига едда маьре яр из. Шоаш юрто, мехко харцбергболандаь дов ца деш Ӏер Садакъий-наькъан. Бакъда цу хана денз нийсса бӀарахьежа йистхиннабац Бекига. КӀалйисар лочкъаш, кхыметтел арадиса Ӏасилг ца дуташ лийнна СаӀади, цун воккхагӀа вола воша Сайти эггара тӀехьа Тиркал дехьа къоалагӀа ах баьлар. Сайт вийра говрий ремлаьла боагӀаш дов а даь. СаӀада тайра из хьарам вахар. Каста цкъа шозза аьттув боалаш, къоаладаьчул тӀехьагӀа саго меттахьа воаккхаргвоацаш, ший ког дӀагӀертача, помещика лаьттацара базар йолаяр. Помещика ший лаьтта хьаннахчунга дӀа мича лу арендах. Тешача биркъех дегӀ бӀаргагучунца, халонашца букар везаваьчунца, бӀаргий са дӀадахаш санна гӀийла бӀарахьежачунца цун къамаьл хургдац. Цун дохкар эцар вӀаьхийчунца, рузкъа долчунца да. Цхьа ши бӀаь дистина хьаийцар СаӀад, дистинах ши тума а долаш, кхоккха тумах юртарча нахага дӀаделар. Фу дергда наха? Деххара дӀа а денна, ца ийцача баббий лаьтта тоъаш ца хилча. Юрта хьахоададаьдар боссеш, аьлеш, кокай кӀотаргаш, бакъда цох а мах тила безаш бар дукхагӀбараш. Арахьара тӀабехкарий юрта лаьттах дакъа далацар. Беки а вар арахьара тӀабехкача нахах лоархӀаш. Туркий мехкара цӀавоагӀаш кхо шу даьнна мара хинна веце а, СоагӀапча из ваха 40 шу дале а, 15 сом дала деза Беке лаьттан дистинах. Бакъда ялат во хулаш да уж лаьтташ. ДикагӀдараш помещикашка Угрюмовгеи Мазаевгеи да. Угрюмов цхьа дистина дӀалацар арендах. Шин аргӀа юкъ дӀалаьца луш цул дукхача лаьтта даржа лела цун жа Ӏулаш. Мазаев хӀара шера мехах дӀалора дукхагӀа дола лаьтта. Мочкъа. Цо шийна паччахьо совгӀата денна ши бӀаь дистина лаьтта деррига а СоагӀапчарча нахага мехах Ӏохийтар. Цу ший лаьтта а, юрта а сага бӀаргавайна вацар Мочкъа. Цунгара хьаийдеш, нахага юхадувхаш, цун лаьттах шийна пайда беш а саг вар. Цу базаро рузкъах хьалвекъар СаӀад. Хьахилар пхи-ялх бӀаь жа, 40 хинна а ца Ӏеш бежан, говраш, хьал дилла лакха ийченаш а йолаш, хитта наӀараш, кораш а долаш, хьал Ӏой, уйтеха доккхий цӀенаш. Техар бада тӀа аьшк, йост тесса цӀалг тӀадагӀаш хинна Садакъий ковкарт довзаргдоацаш хувцаделар. Кхы тайпа вахар дар Бекедар. Къемиск дале а, хьаьнал вахар из. Беке ший меттел цун даь а хиннабац оалаш деши, хӀарам хӀама хьашт долаши. Бекена боккхагӀчар дувцаш хезад ший даь вахар. Цунчул эргдаьнна хиннадац. Массаза а лаьтта ца тоъаш хало хьийгай цар. Лоамчо кхы баха а ца мега, шоай гӀалаш а йита, шаьраш Ӏоарабаьннаб. Фортане, Шолжае юкъе даха шоаш тайпашта юкъе хиннаб цун даь. Бакъда цигара боха безар. Паччахьо казакашта дӀаделар лаьтта. Лоамчо юхабаха халои моцали, шоашта кхаччалца ца луш бола нах аргӀа тӀехьашкахьа дӀахо болабелар. Цига даьсса даьдача, цхьан хана эрсий паччахьо Иван Грозный черсий аьлча денна хиннача лаьтта баха Ӏохайшаб. Цу хана йиллай Цокалой юрт. Цу юрта баьхаб Бекий даьй. Циггара бахийта хиннаб уж Туркий мехка. Беки Туркий мехка ваьв, ницкъ дагадоагӀа цунна, гучабаьлча кераста паччахьа кара болх аьнна, шоаш боабар кхераш, дийнахьа къовхилли эрзилли лечкъаш, бийсан никъ беш шоаш ДегӀастенгахьа гӀийрта. ГӀаш ца воагӀаш кӀаьдвелча, нанас ги волаш хиннав Бекий. Новкъа болхача хана наьна мархӀ яьлла Бекийла зӀамагӀа йола йиӀиг елар. Цудухьа кхаьчар-кх Бекена, кӀаьдвелча, дегӀа гӀоарла дайча тӀаха из наьна бокъ. Шаьра дагадоагӀа Бекена, гарга ма гӀорта, ва тха ДегӀасте яхаш, белха а белхаш наха дитта маьхьарча. Цу хана берригаш цхьатарра бар нах. ХӀаране боахам талсашка боалар, дукхагӀи кӀезигагӀи боацаш. ВӀаший еш куралаш а яцар, леладеш моастагӀалаш а дацар. ВӀаший тара дар боахамаш а, вахар лелар а, согӀапча баха Ӏохайшача. ТӀехьагӀа ха-зама яьлча, хувцаделар-кх боахамаш а, боахамашка хьежжа нах шоаш а. ВӀаьхий вар, чура мухь хьалгӀертар кураваьлар, нах шийла эшашах хетаваьлар, царех вар СаӀад а. Диъ-пхи шу хьалха Наьсаре замелха баха цӀабоагӀачар говраш хаьхкача, СаӀад шул хьалха яьннаяр Новпий Ӏисий говр. Ӏис фуй СаӀада юхе? Топпара кад бе а белла, лоалахошкара бех бехаш лела ший нана Новпий а тӀехьа. СаӀад бар мо гӀирс ба цун. Дотоца кхаьлла дест мулгӀе да. ЦӀеча исхалий чокхий, наькъа дото бустамаш йоах, е хьаьстаь инз долаш булг яха тепча ул цун хен. Из деррига долаш ший тачанка тӀа багӀача мехкарашта куралаш е юхь йоацаш висар СаӀад. «Из говр сога хьа а яьй, укх тачанка тӀа хьатӀа хӀана хац хьо?» — аьнна, СаӀад бег воаккхаш йистхилар мехкарашта цаӀ. Вож аркъал баха белабалар. Да вийна моастагӀа хилар СаӀада Ӏисех. Ачалкхера арабаьлча, дукха даьккха шаьрача баьлча, цӀаькхаза а хаьхкар говраш. Цхьаболча баьрашта цу минуте шоай говраш юхаэзар, вожаш говрашта тӀера шодамаш ца хадийташ, дов болхаш мо болхар. Юха а хьалха яр Ӏисий алача. Кхай дӀоахал баьлча, тапча яьккхар СаӀада. Дукха юкъ яьллехь а, тапчан тата даьлар. Говра баьрашта бӀарг тӀера ца боаккхаш, хӀанз-хӀанз фу хир хьогӀ яхаш, маьженаш юлен боагӀаш замешта хоадабаь хьажкӀа хи мо Ӏис цкъа гоалвоалаш вайра. ТӀаккха цхьа ког лийта чу а боалийсаш чувежар. Говр юкъ ца суцалуш, кӀеззига дӀахо яхар, Ӏис а текхавеш. СаӀад цхьаккха хӀама ца хилча санна, говр юха ца озаш тӀехьаиккха вахар. ТӀаккха юхавийрзар, вӀалла ший гунахь доацаш санна тӀавера из. «Фу даьд цун? Хьона хаций укхун фу даьд?» — аьнна, юхахаьттар Ӏисий маьженаш Ӏонийсаш воаллаш СаӀада даь-даь-веший воӀ Къайсана. «Хьаяр мара тапчан яьнна яц укх ара», — аьлар цхьаькхане. «Э, цунна кхийттар из?» — аьнна, цецвалар сурт оттаяр СаӀад. Ӏисий оагӀув хьаллаца гаргара саг хинна валаре, цигга чӀир леха мегар бехк боацаш вийнаш цунна. «Хьашт доацар дир Ӏа, СаӀад», — аьнна, хьалъахьежа корта дустабир Къайсана. «Эшацар вайна нахацара дов. Ай, укхазара цӀа маьрша ма гӀолва со, цунна из тоха со дагахьа хинна вале», — аьлар СаӀад, шийна хьалхашка тхьайсаш санна уллача Ӏиса тӀа а хьежа. «Масса гӀетте герз даьле хатар хул». Ӏисий са хьал а дале, довна кодох хайра СаӀада. Из цо дегӀача а дисар. ПӀаьраска дийнахьа маьждиге 7-8 саг тӀехьа а волаш, юрта дув биар. Тоха дага а ма хиннадац шийна тапча, гӀетте а ма яьннай, аьнна. Наха хам ховр из гӀетте ца яьнналга, хӀаьта а къаьрбиа бале а, дувнав цӀена ма вай саг. Хьанна ловр, мала лоархӀавора СаӀад харцвеш дош ала а, цун довна юкъе гӀорта а. Саг ца ховш вийна вале а, пхьа ма боагӀий. СаӀада боахам тӀара из такха хала бацар, цо текха а такхар. Цхьабакъда, цун беррига боахам дӀабелча а, юхатохалургбоацаш бала бежар цаӀ мара воаца воӀ вийна йисача наьна керча. Ше аравоалаш сесаг аьннар дагадехар Бекена. Даьллахь, ма хулла сабаре хилалахь, дика а во а бехийтаргдоацаш саг ва из СаӀад. Из-м Бекена а ма хой. Иштта ше ца хилча-м, цун карагӀа а мичадаргдар, хала дӀайийна, хьалкхеяь наьха хьажкӀашта жа тӀахеца. Сабар-м ший дегӀаца доаллаш ва Беки, бакъда вӀалла а мел ца луш, къовлабеннача латкъа хала хетар ва керча баь шод. Цу шера бугӀе доагӀа дола шинара а дехка, СаӀадагара хьаийца лаьтта, цун живо хӀалакъеш латта хьажкӀаш. Из ца хилча фу хургда новкъа? Беки ший сага хала хетар даь вац. Нахаца Ӏимерза ваха гӀерташ дог цӀена саг ва. ХӀана да цунна тӀаккха во? БӀаргашта Ӏаддазданнача меттахьа ца доагӀаш латт Беке леста бӀарг цӀацӀамаш. Цар йисар маьлхара йигаш санна хет Хьасана даь-юхь. Малх ба гӀайгӀане, доккхача ингале оаркхилгех тара хет Хьасана, дехка юкъера хьакъет цун Ӏаькъа. Цкъаза сийрда йоал Ӏаькъа, тӀаккха юха а бос байча маьлхара йода. Бакъда Беке юхь тӀара Ӏим, наг-нагахьа гучабоалача цу маьлха сердало а дӀадаккхац. Тоъал ха я даи воӀи новкъа ваьнна. КӀордабаьб Хьасана из сагота никъ. Юстара а ваьнна шолкъа жои а йиш яц. ТӀаьда а баьда, маьчаш меттала гош кхаччалца хачи а йошаргья. Вешта шоай Ӏуйргашка дӀалачкъа хургья шолкъаш. Наькъа гаьна йоацаш баьцал уллаш карт хьокха миссел Сом йолаш гӀашкор йир Хьасана, юкъе кагбеннаш, цӀел мукъа биа гӀоз боалаш. ЧӀоагӀа гӀадвахар из, дас а хӀама эца аланзар, коа накъа ма йигий из. Хьасана-м кхыча гӀулакха эшар из. Хьахьалха а ветта, гӀо чӀоагӀа а гӀоттий, тос ца деш ши-кхо гӀа дӀаводар кӀаьнк. Цхьаккха деш хӀама а доацаш водачул дукха безамагӀа да иштта. Беки а лозавергва мара ма тувсале аланзар. Эггара тӀехьа а помещик Угрюмов лаьтта ца дерзаш яьккхача сангара тӀакхаьчар. Цул дехьагӀа дукъ гӀолла дӀауллар кхыча помещик Мазаева лаьтта. Сангаргахьа гӀийла дӀа а хьежа, доккха са даьккхар Беки. Дагадехар цунна, аьхки Ӏуьллацара дӀа а къаьста, цу сангарах тӀехбаьнна ший етт РаӀсас помещика карт дӀачубига. РаӀас ма бугаббий гӀадваха, ший юртахо ва аьнна, къахетам ца беш. Помещика боахам лорабеш хатӀава из. ДукхагӀа бежан говр устагӀа дӀачудигача ха дика да аьнна, могавергва Угрюмовс. Сангарал дӀадехьадаьннача хӀара бежанах 3 сом ма доаккхий помещика. Бежан Ӏокхедаш церг хьакха хӀама цу лаьтта деце а, оттабаь мах дӀабаллалца хьаэцаргдац. Закон чӀоагӀа а хоадам болаш да Угрюмов. Хийла да декхарийга вахав помещика гӀод ма доаккхалара. ДӀадала хӀама дац ший, дезал берзан ма баха яхаш хийла гор эттав. Дехара лергаш къорда помещика а, цун управляющи а. Угрюмова жай доаханне юртарча наьха лаьтта даьлча, цо-м такхац цхьаккха гӀод. Вешта малув цунгара из доаккхаргдар? Цун жени доаханне гонахьа хана топаш а яьдаш Ӏуй ба, доазол лорадеш хаьхой ба, Ӏаьдал, закон цунгахьа да. Низ болаш ва СаӀад, шортта рузкъа да. Цудухьа хийцад цо ший жа Беки кхайта. «ХӀай Даьла!» — йоах Беки, сигаленгахьа хьалхьежаш. «ХӀана кхеллад Ӏа ер дуне шин дакъа дийкъа? Маца сегий Ӏа адамашта юкъе нийсхо?» Эггара тӀехьа а кхаьчар Бекеи Хьасани Мазай лаьтта. Цхьадолча кхашта гӀадамий юхкаш мара хӀама дацар, цхьаццанахьа хьекха вӀаштӀехьа гӀадамаш латтар, вӀалла хьакханза а дар. Цу тайпара кхайна уллув нийсбелча, дӀатӀаудаш, тур мо гӀад жетташ гӀадамаш кагдора Хьасана. Из сакъердаме ловзар дар, дас гаьна ца далийта мара. Беки санна ваха хургва-кх цу кхайна да а, гӀадамаш дӀадахьа таро йоацаш. ХӀанз ца хьой а, тӀехьагӀа хьоргда. Цхьа гӀадамий морхӀ накъабоалаш ха йоагӀа Ӏай. Беки йола уйлаш кхычар а еларе. КӀезига дӀахо баьлча, жена тӀакхаьчар уж. ГӀадамаш хьекхача а, ца хьекхача а, бе башха доацаш, даьржа Ӏулдоаллар, юхьиг Беки кхайна дӀатӀехьа аьнна. Восут дар цун ший кхайта бӀаргадайнар. Цхьадола хьажкӀий хенаш Ӏокагдаьдар, цергаш хьекха пайдана йоацаш яхаяр бетташкара хьажкӀаш а. «Ай, шо доаде шоай даь дакъа-къасте тӀа!» — аьнна, тӀахьийхар Беки, ший тӀакхоачачоа гӀаж тохаш. «ХӀаррай!» — яхаш, цӀогӀа а детташ, Хьасан улвелар. Цар гӀараш хеза мичара вир ца ховш, цига тӀавера ЖаӀу. Сов корзагӀбаьннача Бекена а, Хьасана а ханзар из тӀавоагӀаш. Хазанзар цун говра коги тата а, гӀадамий шарх а. Гора баха кӀалбисача теннача кана Хьасан гӀаж тохаш а, тӀаккха хьалгӀетта ка дӀаэккхача хана, цун хьайзача йоккхача шин муӀах цаӀ йоацаш Ӏийра Ӏун. «Яй, бӀежкъориг, фу де йоал хьо?» — аьнна, Хьасана говр тӀа а хаьхка, шо тӀайийра цо. «Дади!» — кхеран лоацденнача латта йисар Хьасан. Из хеза цигахьа ведар Беки. «ДӀатохал хьо майра вале!» — йоахар цо удаш воагӀаш ше. Ӏуно шо тоха а мегар кӀаьнка цхьа воацилга а хайна, юхаваьнна вецаре. Селий мехкара хьа а вена, укхаза наьха жирг воагӀаш цун сенна эшадо. Дезал кхаба кхы таро а йоацаш вена хургва из цу дунен тӀа. Ше воаллаш вӀалла вена вац. Беки бӀаргавайча, шортта дика шо тӀахийцар цо. ТӀаккха Ӏолеткъар шийна шаьра ца ховча гӀалгӀай меттала. «Хьайий из кӀаьнк? ГӀаж теха устагӀа муӀ яьккхар-кх цо. Иштта тоха мегаргдац, хьайба ма йий из». «Хьо-м дац хьайба», — аьлар Бекис сов эгӀазваха, вухьа а вухьаш. «Ӏа хӀана йоаю наьха хьажкӀаш?» ЖаӀул тӀа а хийца. «Са бехк яц къонах», — аьнна, корта оагабир Ӏуно. «Жа СаӀад я, лаьтта а цун я, цо аьннар деш баьннаб со». «Ай, наьха хьажкӀаш йоае аьннад хьога цо?» «Къонах, цӀогӀа ма хьекха». «ЦӀогӀа хьекха езац. ХьажкӀаш, ца хьажкӀаш хац сона, укхаза жа йоажае аьннад сога». «Шоай хьашт долчча доажаде, са хьажкӀаш ма йоае», — аьнна, дехар дир Беки, геттара оаз кӀаьдъяь. «ДӀадаха са кхайтӀара жа». Ӏуно Бекена бӀара а хьежа, вӀалла шек воацаш баламаш эзар. «Аз мишта йоахаргья уж дӀа?» «Мишта йоахаргья яхий Ӏа?» — аьнна, ЖаӀу футтарвир Беки. ЦӀаьхха хувцаенна бирсилар минот хьалха дехар деш хьоастаенна хинна цун юхь. БӀаьрзцӀазкъамаш Ӏаддазделар, баснигаш кхы а чӀоагӀагӀа чукхийттар. ДӀатӀакхийтта Хьасана бер гӀаж хьа а яьккха, жена тӀахьийхар из. «Иштта йоахаргья», — аьнна, шийна гаргагӀа болча устагӀа букъ бӀоаххал гӀаж техар Беки. УстагӀа оагӀув а эза дӀаиккхар. «Шо да а шоай да венна!» Бер а йоалийташ, Беки тӀехьара тӀатехача гӀажо кӀогор бахийтар устагӀа. Хьал а гӀетта, дӀабаха белар, тӀехьашкара ког токхабаь, кӀезига дӀахо а баьнна, юха а бежар. Вожаш жа дайта дӀагаьна а даьнна, бӀарг къайладаьлар. «Ког йий из?» — аьнна, цӀогӀа хьекхар Ӏуно. ТӀаккха Бекена пӀелг оагабир. «Сабар де Ӏа, вошийна вер!» Беке гӀадчӀаяь тӀавидар цун, бакъда вож говр хехка вахар. КӀезига дӀахо ваьлча, юха а хьежа, Бе оагабир. «Ховргда хьона саӀат хьаеча!» Беке цунга юха йист ца хулаш балха дӀаэттар. Хьасана чӀоагӀа хоза хетар марсаца гӀадамаш тедаш. Бакъда цхьа морх а хьакхале, дас юкъагӀваьккхар. «Валле, Хьасан, — аьлар цо, — хьай ма хулла жа вай кхайтӀа хургдоацаш гӀулакх де. Лоза ма делахь, тоъаргда, лозадаьд вай». Ваха дог ца доагӀаш вахар Хьасан. Ца вахача вагавий, дас аьлча. Цун гӀойлех хетар, жен тӀехьа уташ ха йоайичул сиха дӀа а этта, хьакха а хьакха, такхораш а яь, хьаьшкаш Ӏоуттича. Цхьаькха маца вагавий Беке уж хьакха? Хьамсара мехкахой, хӀанз цӀукхуза соцадергда вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо доадар кхоана дешаргда. Маьрша Ӏалда шо. ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илес. Феге, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой. ХӀанз Дала аьнна дале, дӀахо дешаргда вай «Бекий къонгаш» яха Бокнаькъан Хьамий Ахьмада яздаь роман. Саготде цӀагӀа висача Хьусена. Ма хоза а сакъердаме яр селхан. Къаьгга хьежаш малх а бар, Хьасан а цӀагӀа вар. Беша къургаш йоахаш хьаяьккха йост улга тӀа а ехкаш, кхычахьа дӀа а кхухьаш, цох гонаш деш дукха лайзар уж. Селхан-м Тархан а Аьсет а ма барий царца. Беша ловза кӀордадича, Тархана шоай коа бӀаьха ши саьлг а бена, уж чакхдаьха ябакхаш а хихкар, иштта дӀадахар из ди. Тахан да из мо доацаш сагота а, баьде а да. Маьнгета хьал тӀа а ваьнна, гора а хайна, корах арахьежаш вах Хьусен. КӀал уллача аьрго гош лазадаьхача Ӏохов, бакъда дукха ха яьккхац Ӏохайна вагӀаш. Гора ца хайча, лерттӀа бӀаргаца арахьардар. Вешта дукха бӀарг ца дайташ, юрта чудижад дохк. Улица наькъал дехьа хьакъета экий дараши, царна уллув дагӀа бада тӀа йокъаенна лакха баьцаш ягӀаш дола воккхача сага товсий йост тесса цӀалги мара доацаш санна хет юрт. Картаца гӀолла ягӀача ерзанча кӀацхала гаьнаш тӀара хи тӀадамаш чулег. Хьусена хац из дехка гӀо йолга. ДогӀа мишта делх вайна, йоах цо ший-шийца. ТӀаккха уж тӀадамаш хӀана лег? Никъ ба тӀаьда. Новкъа дӀахьаводар карти хете а, цига якъагӀа йоландаь, цудухьа сатем байна хьоца борз. Хьалводар, Ӏоводар карта тӀа а тувсаш, дӀатӀакхаьчача, ше из вӀашагӀвоаккхаргволаш санна, бирса латташ накъавоаккх цо. Сенна летт из аьнна хет Хьусена, цӀен уллув йӀайхача, екъача дӀаала мара ца дезаш. Сенна новкъа ба цун карта уллув гӀолла дӀа-хьа уха нах. Цар-м кулгмаш тох цу картах. Цхьаволчо картах гӀаж хьачуӀотт, из жӀале сов чӀоагӀа саготдича, тӀаккха борз дисар курзагӀдоал. Наг-нагахьа маьнге тӀара Ӏо а ваьле, вокх корага а вахе, Тарханара коа хьалчухьож Хьусен. Цига а гуш саг вац. Нанас цӀагӀара арабовлийта хургбац уж, е утара кӀал ловзаш хургба. Утара кӀал екъе, Хьусен а гӀоргвар цига, Кайпарс аравалийтаре. Из цхьаннахьа наьха цига йодаре-м гӀоргвар из, бакъда нана Бекеи Хьасани кхайтӀа баха ара ма баьлла Ӏайжача денз хьал ца гӀотташ ул. Магац йоах цо шийна. Хьусен фу лаза хьа аьнна хаьттача, хӀама а лазац, магац шийна йоах. ТӀаккха из мишта хул, ца могаш хилча, хӀама а ца лазаш. Нанас ара шийла яхаш Хьусен цӀагӀа воагӀа вай, чухь а яц йӀайха. ТогӀа а шиллинний, Ӏуйрра йийзача денз цӀи мича йийзай цу чу. Вешта цӀи йизача цун йӀовхал хайра цӀагӀа хьачуяхац. Аьшк беш чу а ена, цӀи йизача-м хургья йӀайха. ТӀаккха-м Хьусена пишка Ӏаькъа тӀа хьаьшкаш кхорзаргьяр. Сискал де дог доагӀац, кӀордаяьй. ЦӀедена хьаьшкий буртигаш мерза хул, маца оттаргья хьогӀ из пишка. Цхьа ха йоаккх Хьусена кора рама дӀагарга а вахе, бӀаргашта фу яхаш. Каста хьацар техе, арахьежача хӀама бӀарга ца гуш, дӀадукъ кизга бӀаргаш. ТӀаккха пӀелг хьекхаш, шийна ховш дола сурташ дехка вола кӀаьнк. Кора зӀамига биъ бӀарг мара бац, сиха воал из царца сурташ дехке. ДӀахо фу дергда? Ший сурташ дохадеш, пӀелг хьекха вола кизга бӀаргех. Цхьа ший тайпара Хьусена хоза хеташ татту, дӀатӀатеӀабеш хьекхача пӀелго. Из ловзар нанас кора бӀарг бохабергба аьнна дита дийзар. ТӀаккха гӀоргаш дагайера. Йиъ гӀорг я цун, ялх Хьасана а я. ЦаӀ бий миссел хӀана яц аьнна йоккха а йолаш я. Тхьиймаз оал цох. МаьнкӀа кӀал а ваха, кулгаш хьийкха, гӀоргаш хьа а леха, корага вера. Тхьиймазах борз лоархӀар Хьусен. Шийна вӀалла бӀарг ца яйна фаьлгаш ювцаш хеза, из йоккха хетар цунна. Вож гӀоргаш жи дар. Ӏула юкъе чу а иккха, жи тетта йолалора борз. ТӀаккха из Хьусена топ теха йора. Топа меттел нана пӀелг бар Хьусена. ТӀаккха гӀоргех жӀалеш хулар, Тхьиймазах юха а борз хулар. «Ӏов! Ӏов, Ӏов!» — делла, берза гонахьа а даьнна, тӀадетталуш лелар жӀалеш. «КӀаьнк-машкаш, Ӏа мукъагӀа сагота ма де са», — аьлар нанас, Хьусена гӀар шийна кӀордийча. Из ловзар чӀоагӀа хоза хийттар Хьусена. Нана цӀагӀа ловзаргвар, нанна новкъа а хургвацар, цхьабакъда цига маьнги бац. КӀийле йиллача цӀен юкъе шийла хургья Хьусена берзанаш когашта. ГӀоргаш хьа а лохьа, уж ший нихе Ӏо а ехка, аьрга дӀаоагӀорваьлар Хьусен. Тхьиймаза бӀара а хьежаш, уйла ю цо. Аьхки гӀурба бийнача Ӏатта дакъа вахавар Беки. Цигара денача дулхах йиса я из. Из Тхьиймаза бӀаргаяйча, шортта шоай цига хинна дулх дагадоах Хьусена. Цу хана денз дулх хиннадац цар цӀагӀа. Цкъа Долакха базар тӀара Беки дена устагӀа чураши кортий мара. Хьаэца ахча дац, йоах. ХӀама дац цӀагӀа ахча. Долчча дӀа а ваха, шортта хьада мегаций из? ТӀаккха-м дулх меттел тика тӀара цӀий говраш а эцаш хургья. Марха даьлча сиргӀилг юргья, аьннад Беки. ТӀаккха шортта хургда дулх. Ах дохкаргда, вож дуаргда. Марха кхаба могаргдац, йоах, дулх ца хилча. Дулх-м хургдар, бакъда къа хет-кх Хьусена сиргӀилгех. Дукха ха ма йий из цар йола. Ӏемав Хьусен цунца. СиргӀилг Ӏемай цунца. Цо хьайийхача Ӏах. ТӀаккха хьатӀа а яй, кулгах ший гӀоргӀа мотт хьокх. Хьусена дукха еза сиргӀилг. БӀаьсти даь Ӏасилг дезац иштта. Из-м Ӏовдал ма дий. Хьадийхача хьа а дагӀац, ший кулг дӀахьекхача хьаж а яьккхе дӀадода. Из дуре бакъахьа дар сиргӀилг ца юаш. Из-м юрта йисте даьша дӀадаьлча, кхыча Ӏасашцара дӀа а къаьсте, цо кӀорагӀ а дахийте, дӀа ма эккхий. Из угром сангарал тӀехдоале, гӀод ма доаккхаргдий цо. ДӀадала ахча а дац, тӀаккха цига дусаргда чу а ца дайташ. Дусачул дикагӀа деций дийча? СиргӀа йита а йита, из-м Ӏулг яжа а яхе, ше цӀа ма йоагӀий. Кхы а ала мегар Хьусен, каста юргйола сиргӀа дагайоалаш, тебба тӀаенача набаро дӀаозаяь тхьайсавецаре. Къегга малх а хьежаш, цхьа хоза ди долаш санна хетар Хьусена гӀанахь. Юрта йисте йоккха баьццара ферт мо бай ба. Берашца кулгах ловш воал Хьусен. Гаьна доаццаш даржаш доахк Ӏаьсий. ЦӀаьхха: «Хьусен! Хьусен!» — яхаш, нана кхайкаш санна хийттар. Юха хьежаш, даггара помещик сангар йолчча хьайтта додача Ӏасилга пӀелг дӀа а хьокхаш, удаш цунна тӀайоагӀаш латтар Кайпа. ДӀа меттахьа иккхар Хьусен. Ӏасилг доддаш ше сангарах тӀехтиллар. Сов кхеренна сомаваьлар кӀаьнк. «Хьусен! Ва Хьусен!» — яхаш хезар цунна. Сиха хьалура а хайна, из дӀахьежача, нийсса аркъал уллар нана. Даггара «АхӀ!» яхаш, бухьаш накха а болаш. «Фу ях Ӏа, нани?» «Валли, нани, ша шийга аз хьайола йоах ала». Цу сесага цӀи йоаккхаш хезача кхералуш вар кӀаьнк. Берий къамаргаш лазаялча кхувлаш яр из. Дицлац Хьусена, цкъа ша ший бага пӀелг а белла, ше хьалайваь. Цо Ӏооттавича а, велхаш мухь ухар Хьусенага. СатогӀалой къург ца болаш, йистача къамаргашта селла чӀоагӀа пӀелг тоӀабича. Цул тӀехьагӀа ший къамаргаш тоаенна яле а, ша ший ван мецан, кхера а кхер цо. «Нани, сенна ех из?» — хаьттар Хьусена шорттига. «Сона еза из. Хьайола ала. Са къамаргаш тоӀаергьяй цунна, нани. ТоӀаергьяц». «Ца тоӀае мег», — аьнна хеттар кӀаьнка. Лазамча лаз уж. ТӀаккха сенна тоӀаю? «Маьчаш тӀаювхалахь», — аьлар нанас, Хьусен наӀаргахьа волавелча. ТӀаккха юха а «АхӀ, ахӀ» яха йолаелар. «Уж-м еха ма ехай. Сийсара тийгай аз. АхӀ, ахӀ, чу кхий тӀадувха, ара шийла я». ДӀахьо хьежача маьчех бӀарг ца кхийтта хаьттар Хьусена: «Нани, мичай уж маьчаш?» «ТовгӀон уллув латт. АхӀ, ахӀ, я АллахӀ, са Даьла!» Маьчаш нанас аьннача тайпара тийгаяр. «ТӀаккха хӀана витав цо со, кхайта ца вахийташ?» — йоахар Хьусена ший-шийца. «Са чӀоагӀа безам ма барий дадийцеи Хьасанацеи цига ваха». Наьнага цох хӀама а ца хоатташ, маьчаши карабаьча маьша тиша чу кхий тӀа а дийха, араваьлар кӀаьнк. «Сиха лелалахь!» — аьнна, тӀехкхайкар нана. Коа новкъа водаш цо яха «АхӀ» шийна хозаш санна хетар Хьусена. Цо из хӀана йоах, малагӀча лазаро из кӀалйитай хацар. Ша-ше фу лац аьнна хоатте, малагӀа жоп лургда цо? Ша-ше цхьа улица йитача, шоллагӀча улица тӀа ях. Новкъа якъяларе-м мух-мух масса гӀоргвар Хьусен, хӀаьта а ма вохало сиха вода из. Каста гуш баьлар ша-ше йост дессача цӀен тхов. Лакха йоархӀаш ях тхов тӀа. Царна юкъе зӀамига ши хьажа кӀа я. Шиъ мара хӀана яц уж аьнна хет кӀаьнка. Кхы дӀайийна яц цох йоккхаш саг. Цхьан хана юкъе хьалтайсача хьажкӀех дисача буртигех тӀаяьнна хьажкӀаш йоккхаш саг лаьрхӀа дӀайийша санна хет цунна. ДӀакхаьча вала воаллар Хьусен. Цхьан коа-наӀарга Ӏохайна дагӀаш доккха тайша жӀали хинна децаре. ДӀаваха а ца вухьаш, юхасецар из. Цхьа юкъ яьккхар, жӀали чу дахар кхежаш латташ. ЖӀали цунгахьа хьа а хьежаш, меттахьа ца хьожаш дагӀар, Хьусен юха хӀана сецав хьажа доаллаш санна. Хьанна хов, Хьусенни жӀалеи шоайла вӀаший бӀарга мел хьежаргдар. Цига вӀалла дага а доацаш, шаьший тӀакхаьча ецаре. Новкъа воагӀаш саг хилар дог доагӀаш Хьусен юха хьежача, шортта дика гӀаж лувзаш, цунна тӀакхача йоалаш йоагӀар йоккха саг. Цхьаннахьа бер цамогаш хиннача къамаргаш тоӀае е корта биз теха йоагӀаш хинна хургьяр из. Наьсаре хьарваха воагӀачара дарцо воӀ вийна, ши йоӀ маьре а яха, цхьа яхача шаьшийна бер цамогаш хиннача ший йийхача чӀоагӀа салоӀаме хилар. Ше дӀайийхача метте де деза даьчул тӀехьагӀа Ӏохай хабар дувцаш, ха дӀаяхьа йиш яр. Чуйодаш даьтта кӀолд е шура лор, циск мара биъ ког белла хӀама ший доалахьа доацаш, яхача йоккхача сага цох доккха совгӀат хилар. Хьусенарга-м ше йоагӀар шаьший хьайийха еце а, цар саг цамогаш веце а, кепий ноанахошах яр из. Цудухьа оалар цо ше хьачуйоалаше: «ХӀа, са йиший йиӀиг, мишта йоал хьо укхаза?» ТӀаккха Хьасан е Хьусен шийна гаргагӀа нийсъенначун басий тоӀ йора: «ХӀий, нанена ваха хьо тӀолхаш!» Хьусена уйла йора, йоккхача ший наьнах цо йиӀиг а, шийхи Хьасанахи тӀолхаш а хӀана оал ца ховш. ТӀолхаш-м мел дувха барзкъаш итт хилча мара мича оал. ХӀаьта Хьасанни цунни барзкъаш-м нане деха ма диххинге, хӀама а тилле, тега ма теге. ХӀанз а Хьусен вайзача, цун басал тоӀ яь хаьттар йоккхача сага: «Хьо фу деш латт укхаза, ва тӀолхаш?» «Нане хьайола йоах хьога», — аьнна, ший бӀарг хьалкъоарзбир Хьусена. ТӀолхаш алара раьза воацаш санна: «Фуд цига?» «Магац нанена, ахӀ яхаш ул». «Вала ях Ӏа, вале хӀаьта». Чу а ца йодаш, Хьусен тӀехьа а волаш, гӀаж лайза йолаелар шаьший. Фу даьд цунна аьнна хатта а хаттанзар, сакхувр цун кепигаш лазарах. Духхьашха яха яцар, иштта цамогаш хиннача кхалсага новкъостала. Шаьший-м кепига а динзар, фу лаз аьнна хаттар. «ХӀа, йиший йиӀиг, уллаш я хьо?» — аьлар ше цӀагӀа дӀачуйоалаше. «Укх сахьте паргӀатъергья, Даьлах тийша да вай. Даьла цӀи яккхалахь». Цхьа юкъ яьккхар йоккхача сага кепийна юххе дӀа а этта, бордаш детташ, тӀаккха Хьусенгахьа юхайирзар. «Хьабала, тӀолхаш, шоай бохк. Хой хьона мичаб?» «Хов», — аьнна, нана цӀагӀа Ӏочу а иккха, бохк бахьаш юхавера Хьусен. Шаьший Хьусен белаш тӀа а хоаваь, тхона гӀайбаха йоалача чӀугах дӀадехкийтар бахкара духьал. Хьусен кхетацар йоккхача сага леладечох. Нане цамогаш хилча, цига бохк сенна тосс яхаш уйла йора цун. Хацар кӀаьнка ше веча хана а из бохк цу чӀугах тесса хинналга а, кепа цох уллена иллалга а. ХӀанз а цунна ца ховш дисар из. ХӀана аьлча шаьший Хьусен лаьтта Ӏооттавеше, лазарои халонои матар дихьа ший бӀаргаш хьа а лекха, кепас аьлар: «Валле, нани, Кабиратарга ловза гӀо хьайна». Тамашийна хийттар Хьусена шийга нанас аьннар. Шаьший ялехь цо из аьннадаларе, магӀа тӀагӀоргвар из. Фу де йоал хьогӀ из шаьший цунна? Бохкагахьа хьал а хьежа, ше ваха башха безам беце а, шортта дика араваьлар Хьусен. Хьамсара мехкахой, хӀанз цӀоккха соцадаь да вай ер, Дала аьннадале, дӀахо додар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деша Хьарпхой Илес. Феге, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой. ХӀанз Дала аьннадале дӀахо дешаргда вай «Бекий къонгаш» яха Бокнаькъан Хьамий Ахьмада яздаь роман. Кабиратар оттаргал урхаш а теха, бурчӀулг хехкаш дохкар берашта. БурчӀулга тӀа вагӀар Тархан. Урхе цхьа гов а лаьца, из хехкаш латтар цул воккхагӀа вола ТӀахӀир. Куча юха а лаьца, елха озалора Аьсет. ТӀахӀир, тоъаргда Тархана, со хахк! Дехьа-сехьа цӀенош а долаш, юкъ я оттарга уйла. Дарц а делхац, арахьа мо мух а бац. Аьситам хӀаьта а шелъенна, бордаш а сийденнад, бата тӀа мел бола чо а гӀеттаб. ЛоагӀа мукӀай юхь а йолаш, кийра корта а болаш я Аьсет. Тархана эгӀазвахача гӀаж бӀаргаш оал Аьсетага. Хьусена-м хетац цун бӀаргаш гӀажачарех вӀалла тара. Сийна-м да, сийна хилча фуд? ГӀаж мара хилаций сийна бӀаргаш? Хьусена наьна а ма дий сийна бӀаргаш. Аьсет а яц Тархана тӀехтоха доацаш-м. Москала фу оал цо, шийга гӀаж бӀаргаш аьлча, тӀаккха Тархана лата йиӀигех. Ший низ кхоачаре латийтаргвацар Хьусен, сенна лет из? Аьсет яхар хасталаре-м цаӀ ма дарий, Москала фу а мо къоарзаю Тархана бат. Аьсет Ӏимадеш хеза ниӀ йилла арахьежар Кабират. ХӀана яйт оаш цу йиӀигага гӀар? Валлий къавеннар, говра гӀадамаш дахка, из дита а дите. ТӀахӀира бурчӀалг юха соцабир. ХӀий, гӀаж бӀаргаш, аьнна, Аьсетагахьа бӀаргаш къоарзадаь, Ӏокхоссавелар Тархан. ЙиӀиг шийга аргӀа хьакхачарга гӀадъяха, цунга Москала фу ала еза аьнна, бурчӀалга тӀа хьалтӀахайра. ДӀахахка из къохкаш! Хьусена чоаржий бе эттар Тархан. Бахьан фуд ца ховш, Ӏаьржа юъенна яр Хьусена хьалхашкара цергаш. Дукха шекар диача хул оал из. Хьусена бӀарга а ма гацар из шекар, мархаш доастача, екъаш дезача деношка мара. Цудухьа шекаро цергаш талхаю яха хабар харц хетар Хьусена. Тархана ераш хӀана телха яц аьнна хетар цунна, Ӏаьхара ераш мо ма йий цун ераш. Каст-каста гу Хьусена цун беша шекар бӀарг. ЦӀаза, конфет хул, кхыметтел цӀе говр а. ХӀана хилац, шоай цӀагӀа уллаш тика хилча? Тархана дас Суси буро тӀа а ухаш хьакхухь Тикача йоах камаш. Из дӀахьавахача Кабират латт Тикача. Тархан а хул цун уллув. Цу хана Хьусенагахьа вӀалла хьахьажа а вашац из. Вешта хӀанз а хьежача, из-м Хьусена кура ва а ца вашаш бӀар. Хьусен халлаза са а къайла, цун хӀама тӀех ца тохаш Ӏер. Тохе латаргва воаш, Хьусенал воккхагӀа ма вий из. Е Хьусенах ахийта дале а, е ше хахка из маьрша ваккхар духьа дале а, Аьсет ялха а озийна наьнага кхайкар. Юха а йилаелар ниӀ. Нани, Тархан лет хьона, бурчӀалг хахкийтац. Ер гой хьона? Тарханага ший тӀоар дӀахьекхар Кабирата. Кхы цун Ӏимад Ӏа сона хьахозийте, ховргда-кх хьона. Тархан Аьсетах летта метта хургдар цунна. Долча тайпара дӀахиннадаларе, цо из иштта теркал а дергдацар. Ший берах наьха дараш хьалеттача мара курзагӀа ялацар Кабират. ТӀаккха-м сардамаш тӀадоахаргдар, гӀаж яьккха тӀехьа а йотаргьяр. Цул тӀехьагӀа масех ди доаккхар беро цох лоралуш, цӀен аьттехьа даха ца духьаш. Наьна кулг довзаш вар Тархан, цудухьа тӀоарах бӀарг кхийттача, цу минуте тийра. Бакъда Хьусенага бурчӀалгех кулг тохийта дего ца виташ, ше волавелар Аьсет хахка. Дукха ха ялалехь, шийна кӀордадаь дале а, е Хьусенах къахийтталга дале а, хьавола, дӀахахка, аьлар цо. Цхьа безам йӀовхал ессар Хьусена маьженашка урхий гов хьабе делла дукха ха ялалехь. Цхьаккха деш хӀама а доацаш, дӀаэтта латташ мо шийла яц хӀанз. Аьсет геттара раьза хинна гӀадъяха закъе елаш я. Хьалхашкахьа дӀахохкаелча, гаьнагӀа яха гӀерташ ши ког дӀабох цун. ТӀехьашкахьа юхайоагӀача хана Ӏочуохк. Царна йисте латташ цхьа юкъ яьккха, Тархан чувахар. Юха а вийрза хоадам болаш аьлар: «Со юхавеча бурчӀалг мукъабалийталаш шинне а». Тархан юха а валехь, мукъабалийта безар бурчӀалг а, дита дезар цар отар а, ков а. Деррига а телхар Аьсет чу а кхийтта. Хьусенара борз дар-кх цун бехке хиннар. Из латаш а хеза, ший коа Ӏочухьежаш вар Хьусен. Цудухьа ханза цун урхий говнаш йиӀиг бе ца доаккхалга а, из цу хана ший гошт коч ӀотӀаузаш йоаллалга а. Цул новкъагӀа фу хургдар Хьусена? Ше кхучча кхетаргвар из, Аьсет ца кхетийта. Хьажа юкъа тӀа кулг дилла, мукъабаьлар йиӀигага. Хьаарайийккхар Кабират а, цунна тӀехьа Тархан а, кхычар ТӀахӀир араваьлар. «Фу даьд хьона?» — хаьттар дехьара а, сехьара а. «Хьусен Ӏотехай!» Из хьахезача, Аьсета хьажа юкъе хайна бокъ бӀаргайча, дӀакурзагӀа яьлар Кабират. Ше фу де ца ховш, уйлах вийха латтача Хьусена цӀимхара бӀара а хьежа, тӀачайхар из. «Яхийта укх коара! Кхы сона укх коа вай бӀарг ма вайталахь!» Доккха са а даьккха, шорттига юха а вийрза, Хьусен волавелча, сов дукха хӀамаш тихка боарх дийзача цун чу кхена бӀара а хьежа, тӀатехар: «НаьӀалт хьа сибатай гӀовни!» Коара араваьнначул тӀехьагӀа а хьахозар Хьусена цун гӀар. «ПаргӀата коа Ӏоховш ца дуташ, боккха бала ма бий акхар бахьар!» «Со мича воагӀа шун коа наггахь мара», — йоахар Хьусена ший-шийца. «Хьасан а вагӀац, шун Тархани Аьсети дукха ма ухий тха коа. Нани вӀалла а лелха а баь бац. Боаллаш ба уж а, хӀама мича оал нани, шоай баларе оаш-м буийтаргбацар. Ма боккха болх хет шоана цу шоай отарах. Аз-м боалла ткъоронах дӀа а бийза, ма хехкабий бурчӀалг». Шоай коа дӀачухьежар Хьусен. Боаллаш лувчабеш санна латтар. Ӏодужанца дицача можача гӀанаш тӀара Ӏодоадаш а, Ӏошлегаш а, шабулгаш мо деза адамаш дар. Дарт ца дилхаре, сом мича гӀоргвар цар отар кӀал, йоахар цо. Хьусен коа чуволавелча, ший цӀог юхк оастаяь, духьал дера Борз. Шийга из цхьа хӀама ала гӀерташ санна хетар Хьусена, бакъда Борз, хӀама а ца оалаш, цун уллув а даьнна, наӀарга кхаччалца тӀадера. Аьлча а Хьусена мича хургдар, ший жӀале меттала цо фу йоах. НиӀа дӀатеттача гӀув боалар. Чура хьахозаш наьна узамаш дар. Наьнагара лазар а, гӀув боалара бахьан а фуд ца ховш, уйла еш латташ цхьа юкъ яьккхар Хьусена. «А-а-а!» — яхаш, цӀогӀа детташ цӀа декадора нанас. «Болх Далла дӀатӀабилла», — оалар шаьшши. «Ва Даьла, хьога ба са болх. А!» Наьнах къахеташ, кхы цига латта маганзар Хьусена. Шортта коа наӀаргахьа волавелар из. Цунца коа наӀарга кхаччалца дӀадена Борз, геттара дӀаара а даьнна, Ӏо а хинна, Хьусена тӀахьежар, сенга вода хьо аьлча санна. Бекера лоалахой карт мара юкъе йоацаш, царна тӀехьашка бахача ГӀойбертара боахам царчун эшашагӀа беце, кхы тӀех бацар. Цудухьа вӀаший безалуш а, курал еш а бацар уж. ХӀанз-м царна юкъе хийра йийца карт яр, бакъда бӀаьстенгахьа лестача из хургьяц. Цхьадола денош-м доагӀаргда лоалахошта юкъерча машарах Ӏургдаьнна. Из хул картах цӀагаргаш даьхад аьнна, ГӀойбердий сесаг Хьажарга кайпа лийча. Хьажар фу дергда? Из цӀагӀара араяьлча, бераш дакъаш цӀагаргаш доахараш. Кхы тилла хӀама ца хилча, хурча хьажкӀий буртигаш датта йиш мичай? ТӀаювха хӀама а йоацаш, Ӏай цӀагӀа даха бераш Ӏелой хьажкӀаш ца йиттача. Цу тӀа атта Ӏуйранна еча денз сарахьа Хьажар сискал ялат сатоха. ГӀойбердий говр яц хьунагӀара дахча хьада. Цудухьа лоалахой картах латт бераш. Кайпа лийча берашта етта-м етт Хьажар, бакъда карт-м бӀаьсти яьле, ди тӀехьа хийлуш ӀалиӀе йоал. Аьхке яь карт хӀанз тӀаьде. Машар латт лоалахошта юкъе. Цудухьа царца цига а ваха, хьажкӀаш кхорзаш вагӀа уйла я Хьусен. Бакъда кхуврча хьалхашка Хьусена моттиг кхоачашхилар-м дац башха тешаме. Пхи бер ма хургдий цун гонахьа, из воацаш. Керта тӀера дар-м ГӀойберда ше цӀагӀа ца хилар да. Из цӀагӀа хилча, цар коа ваха вахьац Хьусен. Хьусенага цо хӀама аьнна, из човхаваь моттиг-м яц, хӀаьта а делла цхьа эгӀазвахача санна, листа бӀаргацӀацкъамаш Ӏочу а эхке хул-кх из. ЦӀимхар хет Хьусена, деза денна Ӏадат цун сира мекхаш а, хьалхьийза шера чӀенг а. ЦӀаккха а из велакъажа бӀаргавайна вац Хьусена. Беким вела а къеже мара, берага йистхилац. ХӀана ба хьогӀ нах тайп-тайпара аьнна хет цунна. ГӀойбердара коа дӀачуволавелча, цӀагӀа къонахчун сом делхача берий оазаш а хезар Хьусена. «Йокъа яьча хьахийдар санна хада хьо фу», — яхаш цӀогӀа хьекхар ГӀойберд. ДӀачуваха ца а вахьаш, сецар кӀаьнк. Шоай цӀагӀа дувцаш хезадар цунна, ГӀойберд базара хӀамаш яь буро тӀа ух яхаш. Кхо хьараш фу яр? Тай маьхий, сапа. ГӀаш кхы фу яхьаргьяр цо? Фу дергда биъ ког белла хӀама ший доалахьа ца хилча? ФуннагӀа даь а ца кхаьбаш баргбий цӀа дизза бола дезал? Буро тӀара воагӀаш ше, Дола коа базар тӀа водар из цкъаза. Базар ди нийсделча, аьттув ца боалаш е цхьа хьовзам хинна цӀавеча, ший еррига эгӀазал дезала тӀайоссайора. Ши-кхо ди дар ГӀойберд цӀагӀа воаца. Цунга сатувсача бераша кураллаш яьяр Хьусена, тхона дади цӀи олгаш ма дахьаргдий яхаш. ХӀанз гуш дар дас берашта фу денад. НиӀ дӀайиллаш цӀагӀара чона Ӏаькъе, цун тӀехьа кхувш лоаттаю кхо ког кхесса арайоагӀаш эр Хьусена. «Аз мишта хоабаргда шо? Сога-м яц сарралца шоана юа е хьажкӀаш. Дала хоададий хьо фу, йокъа яьча хьакхийдар санна». «Кхоп-кхоп!» — аьнна, таташ хезар Хьусена. Цу тӀехьа цӀагӀара араиккхар Хьажар. «Хьо вала а венна юийла уж хьажкӀаш». ЦӀагӀа мара арахьа гӀа еш вацар ГӀойберд. Цун чоп тӀаенача хана цох кӀалхара а яьнна, коа юкъе яьлча, маьрша яр Хьажар. Наха дӀа ца хайта гӀерташ садетта хургдар ГӀойберд, цун тӀехьа коа ара ца воалаш. ХӀанз а Ӏийра из сесаг баьккха садам шийна дӀа ца хезаш санна. ГӀартата кӀезига лагӀам делар, бакъда сатем оттанзар. Атта селла корзагӀваьннача ГӀойберда тӀап аьнна сац. Ӏокхийтта говр а енна, арахьа цхьа хьажкӀа буртиг дӀа ца бувш биса ГӀойбердар коаршта бешара яхача хьажкӀех тийшабар. Царех фу хургда? Уж мича хургья шин бетта яал мара. Цудухьа хьовс ГӀойберд бераш хьажкӀашка хорзаш йича, бӀаргий цӀи а ехе. Хьажар ше цӀагӀа хилча, юстара Ӏо а хай, маьлхара бӀарахьежаш ягӀ берашта. «Даьла, шоай бераш, ма йоаелаш вай хьажкӀаш», — аьле, хьоасталу из, бакъда тӀам човхац. Къахет цунна, моцал бесаш а дӀадаха, гурахьа яха мустийн кӀоригаш санна, кхуврча хьалхашка шоайла вӀаштӀехьа дагӀаш берех. Корах ара хьежа ГӀойберда ший бӀаргагур кхераш санна, сиха юха а вийрза чувахар Хьусен. Цхьа юкъ яьккхар, шоай коа Ӏарг дӀа а этта, новкъа хьалъайя хьежаш латташ. Ара тхьовра санна баьде а сагота а йоацаш сийрда яьннаяр. Сигале а ГӀойбердий цӀимхарча юхьмарех тара лестаяр. Малх цкъаза геттара гуш боалар, тӀаккха дехка гурмато дӀахьулбора. Бакъда Ӏуйрийна тийӀача беса Ӏаьржа ферт хинна Ӏоттаеш яцар сигале. Кхайда а хургья-кх иштта, аьнна хетар Хьусена. ХӀанз-м шийла а мичай, дарз а делхац. Хьашт доацаш витар-кх со нане цӀагӀа. Ваха валаре, цамогаш уллача нане фу дергдар? Из-м ше цхьаь ма улларгьярий. Малхе дала а, цӀи юза а саг воацаш, ша-шиъ хьан ехаргьяр тӀаккха? Мишта я хьогӀ из хӀанз? Хьусен коа чу вахача, цӀагӀара хьахозаш узам бацар, наӀарах гӀо а балацар. ЦӀагӀа дӀачуваьлча, юхь тӀара бос дӀабаха маьнге тӀа уллача наьнах бӀарг кхийттар. Хьахьажа гӀийла елкъежар из. Цун йисте гударга тӀа ягӀача, ша-ше ши кулг хьаяьккхар Хьусенгахьа. Хьавел, тӀолхаш! Вошалга ваьв хьона нани, цӀи фу дулларгья Ӏа? Йоккхача сага цӀаьхха баьккхача кхаъо тувлаваь, ше фу аргда ца ховш Хьусен латташ, нанна уллув диткъиг бера цӀогӀа даьлар. Цу тӀехьа велха а велхаш, Хьасан чуиккхар. Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцадергда вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо доадар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илес. Феги, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега а. ХӀанз Дала аьнна дале, дӀахо дешаргда вай «Бекий къонгаш» яха роман. ГӀовтал дӀа а яьккха, цхьалха куча ца воалар Беки. Балха духьаденнача дегӀа вӀалла шийла а хеттацар. Кхуе ма езий ГӀовтал, хӀамаш техкай зерзине яле а. Чу-аравоалаш тӀаювха из цаӀ мара мичай цун. Делкъалехь боккха мо баккха кхийнад Беки. Хьакха хьажкӀаш, йоачашта зе дергдоацаш ура а оттаеш, токхораш яьй. ГӀадамаш токхора хьатӀакхухьаш новкъостал ду Хьасана. ЧӀоагӀа безам бар марсаца хьакха, бакъда кхетт цунна. Жа тӀадаьнна дий хьажа, кхы юхье аха веза, нагахьа санна даьнна дале дӀалелхаде деза, цигара юхавеча даьнна гӀадамаш хьатӀакхахьа деза. Гонга кхаччалца тхуро вошаваьв из, тӀоадаь еззина бӀоаржаш геттара йоккхий хет, хӀаьта а вӀалла шийлал хулац. ДӀа-хьа ца лелае шелларгва, йоах Беки, сиха бу Беки болх. ГӀадамий морх бахьаш Хьасан токхора хьатӀавеча, дилла а вухьаш хул из. Делкъийна хӀама даа Ӏоховшача хана а вухьаш вар Беки. Хьацараш йиза юхьмаех коча юха а хьакха, ГӀовтал хьатӀа а йийха, гӀадамий морхӀа тӀа Ӏохайна из. Токхорашка дӀа а хьежа, доккха са даьккхар. Белхий ца бойба бац. Кхоана ИсмаӀал а воагӀаргва ший говра вордаца. Мурадага а ала деза. Вай цунна а ма дахарий оасара. Белхий ца бой хӀама хургдац, йоахар Беки ший-шийца яхаш санна. Говр тоаяларга хьежа йиш яц хьажкӀаш. Хьасана тӀормечара сискали кӀолчӀигалги хьа а даьккха, хьалхашка Ӏодиллача, уйланга ваха вагӀар Беки. Маьццун Хьасан цу минуте хӀама даа волавелар. Цун уйла алхха шин хьалхашка уллача, хӀанз цунна къаьстта чам болаш хетача кхачанца яр. Эггара тӀехьа бисмил аьнна, сискал юха хьаийцар Беки. ХӀама диа баьлча, Хьасан ший хачех хьалийта сухаш дӀадаха волавелар. ПаргӀатта дӀаволавала ца вуташ, дегӀах Ӏутталуш, саготдора цар кагийча кӀарцхалгаш. КӀаьнк тешача хачийна бӀара а хьежа, къахетаме аьлар Беки. ХьажкӀаш чуийца яьлча, ехка а ехка, мархаш доасташ тӀадувха цӀен коч хачи эцаргда аз, Дала эцийте. Дади, хьайна ГӀовтал эцалахь. Беки йист ца ховш ши кулг хьаллаьца лоацца дуӀа дир. Хьасана хацар хӀанз цо массаза а ший деча тайпара дуача хӀаман тӀехьа дуӀа ду, е цун коч хачи шийна ГӀовтал эцийта яхаш Даьлага дехар ду, е цо Даьлагара дехар кхыдар да. МассагӀа дехар да Беки Даьлага де, ший ламаз массаза дум дех цо цунгара. Сабаре хургва Даьла. Дукха ма бий цунга хьесталуш дехар деш. Шорттига бордаш а детташ дех Беки. Цо чӀоагӀа цӀогӀа а тохаш дуӀа дори, дикагӀа Дала жоп лургдар аьнна хет Хьасана. Беки цхьан юкъа бордаш детташ а ваьгӀа, тӀаккха ши кулг юхьмарех хьал а хьекха гӀеттар. Цхьа юкъ яьккхар Беки юртага дӀахьежаш. Доккха кӀаргӀанца даьнна чий мукъа яьннаяр. Шаьра гора юрт а, еррига шин аргӀа юкъ а. Дирта сецадар бакъда малх бацар, маьр даьха дичкъаш дола нускал мо мара къаьгга хьагучабоагӀаш. Юртара хьаараваьннача говрабаьрчох бӀаргакхийттар Беке. СагӀа вий хьогӀ из, аьнна хийттар цунна. Ловча хила из, аьнна, доккха са а даьккха, марс хьаийцар цо. Хила лаьрхӀар хиланза цӀа дац. Юха а цхьалхаваьнна, гӀовтал а, шалти тӀехкаре а Ӏодилла воаллар Беке, вена сагӀа хьаэттача. Пристав фаэтона гонахьа говрабаьраш санна, ший къаьнача алчаца цун бетаркан тӀехьа-тӀехьа воагӀар жаӀу. ЧоабалгӀа йоагӀа говр тӀехьенашта оттаеш, эзза юхасоцаяр СаӀад. Беке ше из вӀалла теркал ца веш санна ма воаллар. Цхьа юкъ яьккхар СаӀад цунгахьа дӀахьежаш. ХӀанз-хӀанз хьахьожаргма вий, хьатӀавоагӀаргма вий яхаш, эггара тӀехьа дӀакхайкар. Яй воаллар! ТӀаккха мара цунгахьа хьахьажанзар Беке. Хьо-м хьатӀава мича ваш? Ца ваш куравала хӀама а дац са. Доассандаь яккха аз а. Долаш волчох хьагаш а вац со, аьлар Беке, ший Ӏодиззаденнача бӀаргацӀазамашта кӀалхара дӀа а хьежа. Вац яха? Шийна тӀера ферт юха а тесса, бетарка тӀара вессар СаӀад. Валле хьатӀавала из устагӀа, аьнна, тӀачайхар жаӀу. Мичаб устагӀа яй? аьнна, Бекега дӀакхайкар воша. Хац сона-м, устагӀа лорабе мукъа хинна вац со. Ховргда-м да хьона из мичаб, аьнна, дӀатӀаволавелар СаӀад. Шалти тӀехкаре дагаденнадар Бекена. Бакъда хӀанз из юкъе хьахьоашдича, СаӀада ше кхеравеннавий аьнна хетталар кхераш, латтачун метта хьа а ца воагӀаш Ӏийра из. Вешта цунна хӀанз бокъонца мича улл хацар ший гӀовтал а, шалти тӀехкаре а. ГӀадамаш хьокхаш, морхаш Ӏодохкаш гаьнаваьннавар из цу моттига. Мичаб устагӀа? аьлар СаӀад, вена Бекена хьалхашка хьаэтта. Деллахь, СаӀад, хьашт доацар ма ду далар Ӏа, аьнна, хьаставелар Беке. Хьа устагӀаца гӀулакх дац са. ГӀулакх дийце, хӀана лозабаьб Ӏа из? СаӀад, боккъала а ма гӀетте ер. Кхаь биъ устагӀа зе даьд сона, хьажий ва. ВагӀаргвац хьо чу а ца эцаш, фу деш вагӀав хьо? ВӀаштӀехьа ца доалаш вагӀал со. ДӀа ца ювча Ӏе везар, кхы хьай де деце. ДӀа ца йийча а мича воаллар уж, кхаь беш дезал ма бий. Аз сагот доаккхаргдар хьа дезала, моцал болийтаргбацар. Хала са деттар Беке, ший хургдолар СаӀад Ӏаьржа духе хьоаде гӀерташ. Йоайя хьажкӀаш цунна ета а, лозабаь устагӀа такха а раьза вар из, цо бе а бийна, бокъаберг ма барий из. Баа тоъаргбар, тӀаккха сыргӀа а е езаргьяцар. Иштта уйла яр Беке юххьанца. СаӀадах кхераш а ма дацар цунна из, дов эшацар-кх цунна. Цхьабакъда лаха хала долаш дар СаӀад ше визачара ду къамаьл, цун кураллаш. Ва нах, сох вӀалла а саг лоархӀац-кх укхо, аьнна хийттар Бекена. Дера хьай сага саготах тийша ма бац са дезал. Бийций хьаба устагӀа. ДӀарча Ӏун марха боал хьа устагӀа, аьнна, бидарка йолча дӀаводача жаӀун пӀелг тӀахьекхар Беке. СаӀад цигахьа дӀа а хьежанзар. Биъ когара дӀалелаш бола устагӀа ба сона безар. Хьона бала кхы устагӀа ма бац са. Хургба хьайгара баьккхача-м. Боаккхаргбац Ӏа согара устагӀа, СаӀад. Ма дувца хьашт доацар. Нагахьа санна Ӏа дов де бахьан лехе, хьоца-м фу дов хургдар, мезий кхакх? Ӏайха сагах из морг оалача хана бӀаргех мезий даьхана хьай да дагавоха везар хьона, аьлар Беке сатийна. ХӀай? аьнна, беттара шалта озаяр СаӀад. Да хьакхийса воалл хьа, кхы-м Ӏа са даьх из аргдеце. Беке ши бӀарг тӀаэттар СаӀад хьалозаяь ах беттара хьалъяьннача шалтан. Ший шалта юха а дагайера цунна. Ма во Ӏийра из, тхьовра хьахаьнна а ца олаш. Цудухьа яхад вай даьша, Ӏовужаш мара юкъ ма яста. Хьасан а вац бӀарг гуча. Вешта хӀанз-м укхаза латте а тӀехьа да. Шалта беттара хьалъяьлар. Марса мара цунна духьал даккха шийга кхы герз ца хилар дицделар эгӀазвахача Бекена. ДӀахо тоъанзар цун сабар. Да а, воша а хьакхийса воаллал хьа, из бетта йолларгьяле. Хьатоха! аьнна, дӀатоссавелар Беке. Цу минотах цунна бехе тацар валар а, вахар а, цунна ховр СаӀад ше де лаьрхӀар ца деш, шалта бетта йолларгйоацалга. Воаллал са йолларгьяле, СаӀад оалаш хезар Бекена. Цу тӀехьа ший кер чу цкъарчоа шелалхо елар цунна. ТӀаккха чӀоагӀа лацардаьр. Ӏобахар СаӀад тоха марса айбаь хинна цун пхьарс. Эшшахь! иккхар Бекега. Деллахь, кӀалт ма яьккхалахь из! ГӀыраш а хеза, узаш цига тӀавоагӀача Хьасана ший даь гига тӀа бий гӀортабаь латт СаӀад вайра. КӀаьнк кхеташ вацар хинначох. СаӀад из бе хӀана гӀерт бу а хацар. Ӏа Даьллахь аьнна долаш йоаккхаргьяц аз кӀалт, аьлар СаӀад, къахетам бе воаллаш санна, даь гига тӀара бе юхаваьлча. Юкъ-юкъе цӀе лестача кӀайча шалта диттах бӀаргакхийттар Хьасан. Цу тӀехьа СаӀада баркал ала воаллаш санна, цхьа кӀеззига букар а вийза, да юха аркъал вожаш вайра. Дади! аьнна мухь баьлар кӀаьнкага. СаӀада е цун мухь бидаркана дӀатӀакхачалехь, устагӀа Ӏо а кхесса, удаш воагӀа жаӀуно хьекха чӀоагӀа дӀахазанзар. Вежа уллача Бекена ӀотӀа а вийрза, шин хьалхашка уллара саг воацаш, Чухь са доаца хӀама йолаш санна, шуца кхы а шалта Ӏеттар. «Кхы ма Ӏотт, кхы ма Ӏотт!» — яхаш, цӀогӀа ухар Хьасанат. Кхы ца Ӏеттача дагӀаттарг дог доахаш. Бакъда Бекена-м бе дацар, хӀанз сарралца цо из Ӏетте а, ший дегӀах доакъош доахе а. Цунна-м вӀалла цо из Ӏетте а хацар. Хьалнийс ца луш, цӀеш йиза шалта бе а йоалаш, дӀа а вийза, беза ког ловзаш дӀаволавелар СаӀад. Кхы а сага шалта Ӏоттавоалаш санна. «Ший ди довзаш хила веза саг», — аьлар, ше шийца оалаш санна. «Дади, ва дади!» ТӀахьа даха ши кулг долаш, цӀеш виза уллача даьна ӀотӀахьежаш, лоаца а венна латтар Хьасан. Беке ши бӀарг цкъа Хьасанагахьа хьалхьежар. «Хьасан, юха декъалахь», — аьлар цо хала, тӀаккха ши бӀарг цӀаьхха кӀалдӀа а баьнна, тӀехьашкахьа юха хьежар. Хьасан шийна уллув а ца латташ, ше гӀоргволаш санна. Са массаза доаккх сувсаш, цӀе чопаш хувшар бордаш тӀа. Кхы а йистхила мегар из, цу чопаш хилийта валаре. ДӀадахийтача цхьан кулго хьажа кӀалдам бе а делла, чӀоагӀа тоӀадир. Бордаш тӀа хайна чоп багӀийсар. СаӀад устагӀа бедарка тӀа дӀатӀа а кхесса, хаьхка вахар. Каста бӀарг къайла а ваьнна, вайна дӀаваьлар из, велха а велхаш, цунна тӀехьа юртагахьа удача Хьасана. Хьамсара мехкахой, хӀанз цӀуккха соцадаь вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо додар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илес. Феге, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега. ХӀанз Дала аьнна дале, дӀахо дешаргда вай Бокнаькъан Хьамий Ахьмада яздаь «Бекий къонгаш» яха роман. Селхан санна кхаьла а, баьде а йоацаш йийкха я Ӏуйре. Гуйран маьлхо цӀермато мехка лаьтта ший зӀанараш. Ӏодожанца дисача гаьний гӀаьнашта а, бешарча ябакхий лордашта а, кач йоадеча гизгех тара а долаш, къегаш бус йиллача асар тӀадамашта. Цхьаццанахьа малх тӀа ца кхоачаш, лоамо кӀай йис ул, кӀай ба кабиратар тховна цхьа оагӀув. ВӀалла ца хиннача тайпара дукха къонахий гулбеннаб Бекера коа тахан. Цхьабараш вӀалла Хьусена бӀарг ца байна, малаш ба ца хов нах ба. Хов цунна ший да кашамашка дӀавахьа уж баьхкалга. Иштта дукха нах бар наькъал духьа бахача Товсаьра йоккха саг еннача хана. Тахан вӀалла велха а велхац Хьусен. Селхан сарахьа Беки ворда тӀа а вилла цӀаваьхьача хана чӀоагӀа велхар из. Сийсара буц а бийлхав ший тхьовссалца, селхан-м кайпа а елхар, коа юкъе ара а яьнна, тӀера кортали дӀа а даьккха, ший корта а узбеш цӀогӀа хьекхар цо. Укхох мо цӀийгерми хийла хьох, СаӀад. Ва Даьла, хье цу сигала волаш вале, кхел е Ӏа, СаӀада, гаций хьона ер. Шаьш ший лоалахочо Хьажаре цӀагӀа чуузайора кайпа. Цхьалха ма йий хьо, шийла кхете мегаргьяц, йоахар. Сона фу де да хӀанз цхьаккха, йоахар кайпас, царна карара а йолаш. Бераш да хьа кхаба дезаш. Тхо мо баха сийла хьа дезал, ва СаӀад. ХӀанз исташта юкъе Ӏо а хайна, шортига дӀа-юха а теркаш ягӀа из, шийна кара улла селхан ваь кӀаьнк тевеш. Нана елхаш хьахазац Хьусена, кӀаьдена хургья из, йиша хала хургья, сов дукха цӀогӀа хьекха. Кхалнах цкъа лаьгӀлу. Бакъда, коа тӀара денз мухь бетташ, керда сесаг тӀаеча, юха а айлу цар белхам. Коа юкъе доккхача къертошта яьдача ардакхашта Ӏохайша бах боккхий нах. Са хиле Сусаьргара енай уж ардакхаш. Ма тамаш я аьнна хет Хьусена кабиратар уж яйтар. Керда саг тӀаваллалца шортига хабараш а дувцаш, шоай гӀадамашта ӀотӀабезбенна бах боккхий нах. Кер тӀавеначо, цунна тӀехьа кӀалхарчар цхьатарра кулгаш хьалоац, цхьан юкъа дуӀа ду. ХӀанз сенна ду цар дуӀа, йоах Хьусена ший-шийца. Дади юха дийна валийта яхаш дех хьох цар Даьлагара. Веннар-м дийлургвац ма йоахий. Селхан де дезар дуӀа, дади дийна волча хана. ХӀанз цар дуӀах фу пайда хургба? КӀаьнка хацар къонахаша Даьлагара дехаш дар, халонаш букъ хьал ца нийсбайташ, дунен чура дӀавахача Бекена кердача ца йовзача метте аттагӀа хилийталга. Цар дехар фуд ца хой а, уж берригаш нах ший да везаш хиларах теш Хьусен. Иштта ца хилча хургбац уж гӀайгӀане, корташ чудаха. Цудухьа латкъаргдац-кх борзкъа тахан цхьаннех а. Беки вийна даь гӀайгӀа кхаьча, хадданза коа чу ара укх нах а бицбенна хургба цунна. Кхий тӀехьашка хьаьрча Ӏо а дижа улл из, вӀалла Ӏимад а йоацаш. Из-м цӀаккха а ца хинна хӀама ма дий. Иштта уйла еш Хьусен латташ, ши къонах дехьара а, сехьара а дагараш детта воаллар картаца ягӀача йоккхача кӀаца хала. Из Ӏа мишта ювз хьажа чӀоагӀа безам хинна мара Хьусена цӀаьхха кхийча сиргӀа Ӏахаш хезай эцаре. Из хӀана йисай цӀагӀа? ХӀана Ӏийнав хьогӀ Хьасан бежаг дӀа ца лоалаш? Цул хьалхагӀа хьал ма гӀеттавий из? Хьусен-м дӀалала ваха безам болаш а вар, бакъда цу хана сиргӀа цхьан ца вовзача къонахчо юхь лаьца кхийчара араяьккхар. СиргӀан тӀехьа араваьлар Хьасан а. Ветта цунна тӀавахар Хьусен. «Хьасан, сенга юг цо вай сиргӀа?» — хаьттар цо, веший пхьош лаьца. «Е юг», — аьлар Хьасана, цунгахьа юха а ца хьожаш. «Сенна ю из?» «Иштта ю. ДӀавала тӀехьара». Хьасан човхаваь вале а, тӀехьара юхаваланзар Хьусен. ЦӀен уллув когаш тӀа дийхка сиргӀа Ӏотохаш а, цхьан къонахчо вӀалла а къа ца хеташ, цун къамаргах йоккха шалта хьахьокхаш а, ца велха хетташ, халла сакъувш латтар из. Гаьна доацача пеннихе царгахьа бӀаргаш къедаш илла борз хьалкъетта, дӀахо а даьнна Ӏодижар. Саго е из, е велха озавеннача латта Хьусен теркалбанзар. Коа наӀаргахьа кхалсаг цӀогӀа а хеза юхахьажар Хьусен. Ачалкхера даьци яр из, Беке йиша. Сийсаре а саг вахийтавар цига. «Ва нанас яр елхьа!» — яхаш мухь бетташ, вешийна ма хулла хьалхагӀа тӀакхача гӀерташ сиха коча йоагӀар из. «ХӀана, фу даьдар Ӏа, селлакъ из хьоца хила? Сага меттел говра наӀалт ма чӀендар Ӏа!» Хьусен дӀадухьал веддар даь-йишийна, бакъда воша цунгахьа хьа а ца хьежаш, ший юхьмарашта шаккхе тӀоара хьалтӀа а детташ, цӀагӀа чуяхар. КӀеззига тийна, гӀийла узамаш деш баьгӀача исташка из чуйоаллаше махьарш даьлар. Иштта а дог чӀехкаш хинна Хьусен кхы са а ца тохаденна велхар. Сатохалой, махьарш а детташ истий белхаш хилча, кхы меттел ИсмаӀал а латт бӀаргех хий а дӀадоахаш. Из-м воккха къонах ма вий. Дукха ха яьккхар Хьусен, кхыча а ваха, дийца даьча хьаьтӀа Ӏо а хайна велхаш вагӀаш. Укхаза цун велхар дӀахаза а, из хьаста а, теве а къонах веций хьо, къонах велхаш хул аьнна, цун денал ура оттаде а саг вацар. Къаьна алача яр ший ювцаеннача саргашца гӀадамаш а Ӏуьйшаш латташ, Хьусенаца а, е цӀагӀа белхачарца а гӀулакх доацаш. ТӀехьа дӀа а воацаш шоаш ловргйола халонаш, даь болча берах ше хьегарг хилар дацар Хьусена цу дийнахьа дагадалар. Къамарге этта хӀама санна цун къийлар. ДӀахо хургдолчун уйла е цун хьаькъал дӀакхачацар, бакъда. Къизача кулго ваьрда, цӀеш виза улла да тахан сарле цӀагӀара дӀаара а ийца, дӀахьоргйолга ца лоалаш хиннар. Ма ший хургдаьдар цо селхан даьца кхайтӀа гӀерташ, ше цунца вахаваларе из дийна хургволаш санна а хетар цкъаза. Ше из мишта кӀалхарвоаккхаргвар-м хацар цунна, хӀаьта а хетар-кх ше уллув хинна валаре да вувргвоацаш санна. Хьусен кхычара дӀаараваьлча, саьнга сиргӀан ахкаргача фу чу детташ хьалдузаш воаллар Тархан. Цун хьалхашка латтар тӀехьашка бахача Хьажарара Мажи. Ахкарг тӀехьа-тӀехьагӀа совса а совсаш, ябакх миссел хилар. «Хьада хӀанз!» — аьнна, дӀакхийдар Мажи. «ДӀавала юхера, бӀаьгӀарг!» Мажи цхьа бӀарг из нийсса хьалхашка дӀахьежача, юстара хьежар. Цудухьа бераш бӀаьгӀарг оалар цох, цхьабараш шоашта ховчар чагарг оалар. Цун кертах чагаргаш йохкий массанена ховш дацар, Ӏай а яьккхий, кий Ӏояьккхацар цо, уж бӀарг ца етта гӀерташ. Кхокха кино дилла йӀайха лоаттаеча, хьацагӀа юкъ ца йолийтача чагаргашта чӀоагӀа аьттув болаш моттиг нийсъеннаяр. Хьажара сенах ховр из иштта дий? Наха шийна хьийха дарбаш-м даьдар цо, бакъда царех хинна пайда бацар. ХӀаьта Наьсаре е Моздаке из лорашка вег таро а яцар. Мажи корта мара дагадоалаш хӀама децаре-м цаӀ ма дергдарий цо. «Хьада!» — аьнна, юха а Тархана тӀавийзар Мажи, бакъда вож дӀаиккха вахар. Доккха кӀай ахкарг байракх мо хьал а хьекха, гарс ког лелхаш водар из. Каста ахкаргех фат етташ цо дутаташ Ӏочухезар цар коара. Мажи сиргӀан гонахьа хьозар, ахкарг дицденна. Дулдар цунна дагадалар. Коа наӀарга лоаттаду зӀар кӀал а дилла, доакъош даьдар сиргӀах. Гонахьарча лоалахошта а гаргарча наха а сагӀийна дӀахьакхоачаш лелар Хьасани Мажил воккхагӀа вола Рашиди. Мажи шоашта доагӀа дакъа шийга дӀакхаьчача, ког лаьтта ца кхоачаш чуведар. Из шийга дӀадаккхар кхераш санна. Бакъда дукха юкъ яле вена юха а хьаэттар. ЦӀен уллув дукха ха йоацаш, кхы а элла боккха Ӏаьржий бар. Цо тӀаузавора из, сатуссар дулх чӀегилг кхачарг. Е йисте вагӀачун кара дакъа из далар а, ца далар а. Цхьаволчо-м лу, бакъда нийсо бераш теркал ца деш вар а, е вӀалла аьттехьа ца дутар а. Тахан нийсвеннар мишта ва хьогӀ? Тишача, хӀамаш тийхкаш, боархача гӀовтал Ӏержаш тӀехкарах хьалъехка, боккха цӀаста код бе а боалаш, яьнна гонахьа хьовзача воккхача сага гӀийла бӀарахьежача Мажи. Воккха саг наг-нагахьа цунгахьа дӀахьоча, бакъда эккхавац, тӀачовхац. «Ловца хьайн кӀаьнк», — оал каст-каста. «Фу деш латт хьо? Укхо-м хӀанз а кӀезига яц?» Кхетаду Мажи иштта яхаш хилча, из дулхлург хилар белгало йолга. Цудухьа гаьна валац яьнна. Яьнна яхе-м йӀайха а ма йий, цхьалха корча хачи мара ца дувхача, когаш берзан Мажин. Цхьатарра тийда нийсача тӀера кост Ӏояьккхача кӀайча дахчашта бӀарахьежаш латт Хьусен. Уж даькаш къовл кийчъялга хов цунна. Массаза а царна кӀал из улларгволга а хов. Ипхам дика да Бекена нийсденнар, йоах лоацо листа Ӏаьржа модж йолча лохача къонахчо. ЧӀоагӀа дика да, аьле, тӀатох дика массаза тох «хьа» оалаш волча ГӀойберда, Мажий Рашида дас. Да вай даьр. Ханашка бийнаш гӀортадаь, бохамаш бохкаш царна ӀотӀахьежаш латт лоалахо Соси. Дукха ха йоаццаш цӀакхаьчав из Буро тӀара, ший тикан хӀама яь вахачара. Говра ворде дӀахеццал мара юкъ ца йоаккхаш, таьзета хьавенав. Бакъда деш хӀама дац. ТӀаккха сенга венав из? Ше цхьаккха хӀама дергдеций яхаш уйла ю Хьусена. Кхыбола лоалахой цхьацца гӀулакхаш деш коа ма хьувзий. ГӀойберд а воал, ше кӀаьдденна волаш, ше ца соцаш дийга детташ. 100 шера а латтаргдолаш да ипхам, аьлар ГӀойберда, Ӏовизаваьнна лазаьнна ший юкъ тӀа кулг кӀортадаь хьалъуьйца. 100 шу даьлча фу хургда, яхаш уйла ю Хьусен, дахчашта бӀарахьежаш. Кхыяраш отта езаргья-кх, тӀаккха-м со воккха ма хургвий, аз-м акхарел а сомагӀа ераш оттаергья. Уж оттаеча хана дади а бӀаргагургва. Миска, коа наӀарга бечаш йолийра хӀадар Беке укх кӀалцӀгӀалех, йоахар ГӀойберда дӀахо. Кхоачаш хилийта хӀанзар саьтӀакъе воӀо цо лийрхьар. Даьра, ший хьалеи ший деи дицде ма дезацар Беке, аьлар Соси, корта а оагабаь. Фу даь дицдаьдар цо из, аьнна, хьалхьежар листа Ӏаьржа модж йола къонах. Дукха оаста дӀатӀалестабе безац, шийна дукха хьатохаргдолаш хилча. Лоалахочо аьнначоа раьза хиланзар ГӀойберд. Ма ала, Соси, иштта, Беке бехка мича хиннад из. Цул аьсалагӀа саг вайна варий хьона? Даьра, хӀаьта цаӀ доацаш-м цаӀ да а ма вийна вац. Шийна цу тӀара вала тигац Соси. Мишта ла хьажа, саг вийна моттиг сона-м хац. Соси, хьо цӀагӀа хинна вац, хьона ер мишта хиннад а хац. Дика хов, юрта чу воаллашше хьадийцар сона долча тайпара. Дийцача сенна бехке ва из? Аьнна, дика ипхан тӀа а дийгӀа, гошта Ӏолах а венна, хьалхьежар ГӀойберд. Геттара йоккха хийттар Хьусена цун дукъ тӀа мераж а, кӀалхара саго хӀама теха хьалхьовзийча санна, хьалхашка дӀаяха чӀенг. Ший кхайтӀа жамав хийтадалар Ӏа, из да-кх цо аьннар. Ӏа яхача тайпара кӀаьда-м аьннадий хьох? Вела а къежа, корта оагабир Соси. Ӏаьржа модж ер цу къамаьла юкъе ца иккхаш Ӏеваланзар. Ӏа дарий кӀаьда, хьай кхайтӀа цун жа даьлча? Сай кхайтӀа даьлча-м аргдацар, лаьтта цун ший хилча, са а кхычун фуд цунга ала. Ӏаьржа модж йолчо ший бе дола дика хӀанз санна Сосина тоха айдергда моттар Хьусена. Селла во бӀарахьежар из цунна. Дац цун лаьтта. ХӀанз укх сахьте схьааргда-кх из. Мазайна макъ бенна цо хьаийца. Каста хургдац из мазая а, е угрома а, мочкъий а, е цун а. ХӀана хургда из тӀаккха? Ца вӀашагӀ вела а къежа хаьттар Соси. Наьха хургда. Ӏа дувцар дийцараш Буро тӀа, Шолжа-ГӀалий тӀа набахтенаш хьализза чубехкаб сох. Цигара СибрегӀа а бахьийтар. Петербурге гӀала юкъе топаш етташ боа бер. Сосина хацар шийна хьалхашка дика детташ вола малув ца хов саг цу хана Шолжа-ГӀалий тӀа Ӏаьдала духьал гӀайттарашта юкъе хиннав аьнна, СибрегӀа вахийта хиннилга а, цигара ведда цӀавеннилга а. Шу кхо бутт ба из туллаш лела. Инаркъе ше Ӏоваьча хьалкхийнача юрта наггахьа бус вахе, ший къинача наьнахи сесагахи бӀарг тох цо. Са хилале юха а хьунагӀа вода. Наха бӀаргагой тийшаболх бар кхер. ТӀаккха ваха цаӀ нийслургма вий. Приставага хоам баь ховш ма дий из веддалга. Шозза а, кхозза а чухьажа баьхка хиннаб цунна. Кхоаччара Беке ноанахошха ва из. Сийсара бус венав из даь-йиший воӀа бӀарг тоха. Сийсара мара валархӀа вацар ведда лелача шин кхаь бетта хала дезал кхоабаш волча Бекена ше бахьан долаш сагото ца хилийта. Дукха юкъ ца йоаккхаш ваха лийра хӀадар, бакъда дӀавохалургволаш яцар из тӀанийсвенна кӀийле. ДӀа мишта вода, селла аьрг таьзетера. ФуннагӀа шийх хуле а, даь-йиший воӀ дӀаволлалца ӀалаьрхӀар. Сага хац из фу саг ва а, цун цӀи Дауд я а. Инаркъера венача Беке ноанахошха волча шин кхаь сага-м хов, бакъда уж шоашта малув ца ховш санна, цунга вӀалла йистхилар доацаш ба. Из гучавалар кхераш. Ше малув ца хайта, таьзете гулбеннача наха юкъе а воацаш, юстара ва Дауд. КӀацхала хоадеш ваьллав. ХӀанз ипха деш воал, чӀоагӀа новкъа да цунна Сосе дувца хабар. ХӀаьта а са детт, латт цунна довне ваха. Цкъа дале, малх уллаш дакъа а да, шозлагӀа дале, тайжа дода хий мо гӀортаргдоацаш лела везаш ва из. Саг вӀаший йист ца хулаш цхьа юкъ яьлча, тхьовра ше аьнначох бехказа вала воаллаш санна, аьлар Сосе. Сабаре хинна валаре, ер хургдацар ала ма дий аз яхар-м. Дезала фу дергда хӀанз? Дезала цхьа дегӀар дергда, аьлар Дауд. Хьога вӀалла кхоачаргьяц хьона цар сагото. Дика да, дика да, орцагӀ бола гаргара нах хилар дика да. Хьо укх цӀен фу хулаш ва? Найц. Мичара вар хьо? Берда кӀалхара. Из фу моттиг я? Сона-м мича хезай цу тайпара юрт, аьнна, баламаш эзар Сосе. Нохчашкахь я из цӀи йолаш юрт, аьлар ГӀойберда. ДӀахо ше фу аргда а, укхаза лаьтташ бакъахьа ва, е цу шийна цӀаьхха гоаменча сага юхера дӀаваьлча бакъахьа ва ца ховш латтар Соси. Хов цунна, Берда кӀалхара из воацилга. Берда кӀалхе нохчий юрт ма йий, хӀаьта цо хьабувцар цӀена гӀалгӀай мотт ба. Сусийца къамаьл де цун безам ца хилар да-кх из. Дауд вар цунца ше иштта къамаьл даьга лехкеваьнна. ХӀана хов, из маьрша саг вий хьогӀ аьнна цо дегабуам бой. ДӀабӀарахьежача а, деш къамаьл диллача а Ӏаьдала оагӀув хьаллоацарех ма вий из. Дера, сабаре хилар дика ма дар хьаннахчоа а, аьлар ГӀой Берда, ший-шийга оалаш санна. Пхьа хьоарчабирий СаӀада хӀанз шийх? СаӀада фу хала да пхьа такха, аьнна, дош ца хетташ, кулг тессар Суси. Шортта рузкъа да. Ший листача бӀаргацӀалзамашта кӀалхара бӀаргагур Сусийга дӀахьажар Дауд. Тамаш я-кх рузкъо из кӀалхарвоаккхе. Суси Дауда шерача белашта а, догӀо бош беш, малхо бокъ беш ила тӀабаьннача аьла паргӀатах тарча цун кхакха кийна а ӀотӀахьежа лаьтта, кхы йист ца хулаш шортта дика волавенна, таьзета латтача наха тӀавахар. Къонгаш ба Беке цун пхьа леха, аьлар Дауда. Къонгаш хьалкхерга из дов ца кхачийта лаьрхӀа ше волаш. Из-м тховсара а ваха дагаву СаӀада кӀийлен. Дика детташ, кӀоцхала дахча коастах цӀенъеш воаллаш, цхьа юкъ яьккха тӀатехар. Хьасан, Хьусен яхаш ши воӀ ва. Цхьанне дӀакӀалдаваккхаргва СаӀад а. ХӀаа, селхан цхьаькха а дерваьв. Цун-м цӀи мичай, аьлар цу дерригача къамаьлага ладувгӀаш латтача Хьусена. ХӀана яц цӀи? Цунга хьа а хьежа велкъажар Дауд. Геттара кӀай хетар кӀора мо Ӏаьржача можа мекха юкъера хьакъетта цун цергаш. Тха кӀаьнк. Яц ях Ӏа, товргья-кх вай цох цӀи. Хьавел со волча. Шортта дӀатӀавахар Хьусен. ДикагӀа Ӏо а дилла, из баламашка гӀолла хьамархӀа а велла, хаьттар Дауда. МалагӀа цӀи тиллаш бакъахьа хет хьона? Хац сона, аьлар Хьусена, жоп ца луш цхьа юкъ яьккха. Цу юкъа цунна дагайоагӀача массех цӀера юкъе вошагӀа тилла мегаргйолаш, цунна хоза хеташ цӀи яцар. Султан тилла вай? Тилла, аьнна, раьза хилар Хьусен. Долче Султан ва-кх из. Хьасан, Хьусен, Султан яхаш, цхьа безаме берий цӀераш йоахар Дауда. Башха хоза цӀераш еций? Е вай дера, аьнна, бакъдир ГӀой Берда. Бераш шоашка да дика. ТӀаккха хьо малув? Хьасан ва, Хьусен ва? хаьттар Дауда. Цунна зӀамигача хана вайча денз бӀаргавайна вацар из шаккха а. Хьусен ва. Вай Дала воахаве хьо, ма дика кӀаьнк а ва. Киса кулг тӀахийта, ши шай хьадаьккхар Дауда. Хьахьий, хьайна тика тӀара цӀий говраш, конфеташ эцаргья Ӏа. Мажи а, цунна тӀехьа ена хьаэтта Зали а хӀанз дӀаэтташ санна яь йисте латтар. Дулхах кхетталца из шиъ цу йисте дӀадаккха боккха низ безар. Лелхабича а, дӀахьежа юхахьежалехь, мичара баьхкар ца ховш, бехке хьаоттар уж. Хьусена шийгара ши шай дӀахьекхача а, тика тӀагӀо вай аьлча а теркалдензар Мажи. Хоза чам болаш, Ӏи хьалухаш, кхехкаш, цицкъаш ара а туссаш уллача яьна тӀера балацар цун бӀарг. Вож-м массаза а санна юстара хьежар. Ше хьан тика тӀагӀоргва ца ховш, уйла еш, коа наӀаргахьа волавелар Хьусен. Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцадергда вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо далар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илес. Феге, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега а. ХӀанз Дала аьнна дале, дӀахо дешаргда вай «Бекий къонгаш» яха роман. Сусаьра коа чу водаш лохараш дегӀар къонах вайра Хьусена. ЦӀеча чокхен тӀагӀолла эза хьоашадаьча тӀехкара къовла а ца луш, сом яр цун юкъ. ТӀехкарах Ӏоуллар дотоца кхаьлла ботт бола шалт. Чожаш дӀатӀалуташ санна йоаллар тепачан хумпӀар. Хьусена вайзар къонах, юртда Ӏази вар из. Цкъа бӀаргадайначоа атта дицлургдоацаш дар цун барзкъа а, дехка кеп а, хьалхьийза геза мекхаш а. Хьусена-м из шозза-кхозза вайна вар Сусаьрга вена. Из шоай гаргара ва яхаш доккхал дора Тархана. Ӏази дӀачуваха дукха юкъ яьле, Тархана араиккхар коара. Хьусен теркал а ца веш, ведда ваха цар коа чуиккхар из. Тикага хьалхьежаш латташ цхьа юкъ яьлча, цу оагӀорахьа цхьаккха бер бӀарга а ца дайна, сиха хьалволавелар Хьусен. Суси чувеча отара кӀал дӀа а этта, Бекар коа Ӏочухьежаш латтар Ӏази. Моаршал а хаьтта, хьаьша цӀагӀа дӀачувигар из Суси. ЦӀагӀа бакъахьа а да вай-м укхазарчул, аьнна, хица чуволавелар Ӏази. Ший цӀагӀа санна паргӀатаваьнна Ӏохайра. Фуд таьзет? Таьзет да-кх, фу хургда цига, аьннад баламаш эзар фусам-дас. Белхаш махьарч хьекхаш кхалнах а ба. Кхалнах-м массаза а хьийкхадар таьзета махьарч. Сусена кӀирвенна бӀарахьежар Ӏазина. Сен дувцаргда Ӏазе пристава шийна тӀадилла декхар Сусега дӀа? Тахан Ӏуйррехьа тӀа а вийха аьннад цунга хьакимо, таьзета хьожаш а, ладувгӀаш а хила аьнна. Из цхьа моллагӀа дола таьзет лархӀац пристава. ВӀаьхийча саго къе саг вийнав. Кхера из кхеча наха цхьа зулам де дагадохар. СаӀади юртара кхыбола хьалдараши бац цунна дагабохкараш. Лерга юхе баьхка Ӏохайша, деррига лаьтташ дӀа а лийца багӀа помещикаш Угрюмови Мазаи ба. Хьанна хов таьзета ваӀад а яь, чухьилха цар боахамашта цо оакхараш зе дой. Ший юртахойх пристава иштта аьлча, духьал йистхиланзар Ӏази. Юртахойх меттала шийх аьлча а ловргда Ӏазина цу хьакимо аьннар. Цо-м ах паччахь ма лоархӀий приставах. Ах паччахь гуржагӀа ва, цхьабакъда Ӏазина а, СоагӀапчарча наха а вола ах паччахь пристав ва. Веций из, берригаш цунна кара хилча, ший хьашт дар лаца вехка йиш йолаш из хилча, цудухьа цунна фаэтон йоагӀаш яйча, цун говрашта кашдаьнна гуржалаш декаш хезача, шоай пхьегӀаш а юхий, кошка чуболх юртара нах. Ӏа яхар дергда, господин пристав, аьлар Ӏази, цун хьалхашка нийсвенна ура а этта. Цига хӀама хуле, аз ер хьахецаргдолга халахь, аьнна, коча чухь гӀайб болаш санна хьадагӀача Ӏазе гийгах пӀелг Ӏеттар пристава. Ховш ва хьа сий лора. Лаьтта бахьан долаш хиннад из дов. Цудухьа къаьстта фийла хила деза, йоахар пристава дӀахо. Кхет со, господин пристав. Цхьаькха а да хьона, сохка ШовжгӀале бунт хиннача хана лийцарех цхьа саг веддав йоах, гӀалгӀа ва из. Кхет со, господин пристав. ХӀанзалца цо ший цӀи харцахьа йоахаш са детташ лаьтта пристав эггара тӀехьа корзагӀваьлар. ЧӀоагӀа гоама дар цунна из дош. Пристав, пристав! Аьнна, Ӏазина дӀамири кӀал а ваха, цу бата тӀа тугаш техар цо. Эккха! Адамий мотт ца хов, эккха! Фуд из пристав яхилга? Юха а ваьнна, Ӏазина бӀарахьежаш лаьтта аьлар. Из саг юрта доазон тӀа хьатӀавоале, лаьца а лаьца шуга дӀалургва, аьнна, Ӏазе футтар вир пристав. Кулгаш урагӀа а дахийта дӀаоттаргва мотт хьона из? Хьахьий, со лаца, аьнна. Из-м эбарг санна герзах кийчвенна хургва, Ӏайха дергдоацар дергдац а яхаш, цу тайпара саг юрта хоалой, сихха сога хоам бе. Кхоачаш хургда, господин. ДӀахо ше фу аргда а ца ховш висар Ӏази. Цудухьа вуц Ӏази, хьаж йоагӀа жӀали санна, юрта юкъе гӀолла дӀахьаводар зувш, наха фу дувц ха гӀерташ. Хов цунна, ший тезета ваха дӀаэттача, шийх наха оагӀув озаргболга. Цар даг фуд шийна ховргдоацалга. Сусех озаргбац оагӀув. Сусе цо яхар динза а варгвац, ца дой, шортта налог а тохийта, букъ соттабайтаргба. Юкъе гаргало ма йий аьнна, юха а ца хьош. Кхалнах-м белхийта шоай хьашт мел да, кӀордаш совцаргба, аьлар Ӏази. Сусина бӀарахьежаш цхьа юкъ яьккха. Наха фу дувц, наха? Фу дувцаргда цар? Аьнна, цун уллув Менгет Ӏолохвелар воша. Гонахьа доацаш вийнав дера, йоах. Хьаьнал саг вар, йоах, Эсал. Эсал хинна валаре, СаӀдаца довна сенна водар из? Из-м аз аьннадар. Шаьра ховр Ӏазина Беке вер бахьан долаш юрта гӀоттаргйоацалга а, помещикий боахамаш зе дергдоацалга а. Мичара? ВорхӀе даькъ денз шоай саг пхьа из вийначунгара лийхаб гӀалгӀаша. Помещикий гонахьа фуд? Цар боахамашта кулг дихьадар аьнна, Беке пхьа цӀемаш берц, вешта юртарча хийрача наьха а фу гӀулакх да цун пхьенца, цун довнца? Хьан деза наьха дов, ший хилча а эшаш доаца дов? Ховр Ӏазина помещикий рузкъан кулг тӀадахьа саг вахьаргвоацалга. Каш топаш а ядеш, хахой ма лелий цар боахамашта гонахьа, тӀабагӀаш ерсаца ятӀа йохкаш говраш а йолаш. ДӀатӀатохаргйолаш а ба, ший юртара саг ма вий, пхьа хьарчаргба ма бий аьнна, ка ца агаш. ХӀаьта лаьцачоа сийна Сибре я кийча уллаш. Из ха а хов СоагӀапча вахаш волча воккхачоа а, зӀамигачоа а. Помещикий боахамаш кхо чӀега а теха, тӀоаргаца чу улла хӀама санна-м лоархӀар Ӏазе, хӀаьта а, хьан хов, дага а доацаш ма хулий водар, яхаш шек волар из. Хоза хетам дий хьо приступа яхар? Цхьаннахьа гӀолла цхьаъ хеза цо из аьннадий а мича хов. Помещикаш хьоабаь хӀама аьларий цхьанне а? — хаьттар Ӏазе эггара тӀехьа. Фу помещикаш? Угром а, Мазай а. Аланзар, сона хам, уж сенна хьоабу, цар фу бехк ба, СаӀад саг вийнавар яхаш? Хьо кхетац цох? Лаьтта бахьан долаш вийнав из, лаьтташ хьанад? Угроми Мазай да. Уж дешаш хьахезача, бӀарг цӀацкъамаш хьалъоздалар Сосе. Лаьтта хьоадаь цхьа хабар дагадохийтар Ӏа сона. Фу хабар? — аьнна, иккха цунна дӀабӀарахьежар Ӏази. Деррига лаьтташ каста наьха доалахьа хургда яхаш цаӀ вар цига. Мала вар из? Сона-м хац, вайцигара саг вацар из. ТӀаккха мичара вар из? Берда кӀалхара ва, аьлар цо ше. Из фу берда кӀийле я? Цецваьлар Ӏази. Нохчашкахь я йоаккх цу тайпара юрт. Пристав вийцар варий хьогӀ из? Цо-м гӀалгӀа ва ма аьларий. ГӀалгӀа вар, нохчо вар. Хьабийцар-м цӀена гӀалгӀай мотт бар. Цига мишта кхаьчав из тӀаккха? МалагӀа даь дакъа лорадеш вах из нохчий юрт? Сосе баламаш эза. Хац сона. Нахаца дов долаш хила мег, вешта дукхагӀа-м Ӏаьдалах тувлаш из ва аьнна хийттар сона. Вочох хьажйоагӀаргйоацачох тара а ма вар ше. Фу йоах хой хьона? СаӀад рузкъо пхьенах кӀалхарвоаккхе тамаш я йоаккх. Из йовсар ца йоде, цун довна ваха саг-м вацар. ХӀаьта а лорлаш хила ала ма дезар СаӀадага. ХӀана хов? Ӏази йист ца хулаш корта чу а белла, Сосе къамаьлага ладувгӀаш, шийна хезачун маӀан деш Ӏуйнанга ваха вагӀар. Сосе цунга хьавувца саг пристав вийцар моргвар. Цул совгӀа из даьцача цхьан чӀирхочох кӀалхарвоал СаӀад. СаӀад-м Ӏазен гӀулакхаш даь саг ва. Дуккхаза цун шуне дика хьийгад Ӏази. Хьаьший баьхкача, котамгара дӀаиккхача, тӀадаккха хӀама йоацаш Ӏази висача, бе устагӀа белар. ДӀахо а накъаваргволаш саг ва СаӀад-м, вийта йиш яц. Из цаӀ новкъара ваьккхача, Сосе ма яххара, кхы СаӀад лоравала везаш саг вац, Беке фух тайпах хьаьша ховш. ТӀарш! Аьнна, ший гошта шаккха тӀоар аттехар Ӏази. Сона бӀарга мишта гургвар из саг? Коа а ваха, таьзета хьувза безам бацар са. Сосени Бекени юкъерча картах шаьра бӀаргагу коа мел вола саг. ДӀа латта Ӏаьржа моча мекх дар, йоах Сосе, шортта карта Ӏургах коа Ӏочухьежача латтача Ӏазен лерге а ваха. Гой хьона? ГӀой берда уллув латтар, пхьарсаш чоалкъ даьха. Гу шийна яхаш корта эгабу Ӏази. Дауда-м хац шийга хьежа а, шийна гонахьа хьувзаш юртда ве а. Хьусен а, Ӏази коа дӀачувахачул тӀехьагӀа дукха юкъ ца йоаккхаш, тика тӀавахар. Цун сенах хов юртда Сосаьрга сенна венав. Хьусена мича ховра Дауд ведда лелае а, тӀаккха цо мишта лоравергва из? Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцадергда вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо дӀадоар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илес. Феге, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Маршал да шуга, мехкахой, массанега а. ХӀанз Дала аьнна дале, дӀахо дешаргда вай Бокнаькъан Хьамий Ахьмада яздаь «Беке къонгаш» яха роман. Веннар ма хулла сихагӀа дӀаволлаш Ӏаьдал да вайнаьха. ДӀаволлалца совцац кхалнаьха махьарча, магац царга ладувгӀаш, иштта а гӀайгӀа кхаьча корта чу даха таьзета латтача къонахашта. Цудухьа хургда-кх из, лувчаваь маьчеди Ӏохьошдаь кийча ваьлча, кхы ха яккхийтац цӀагӀа. ТӀакхача кхийнаш гаргара саго тӀеххьара бӀарг тохаргба ца кхийначо, сай хурам даьдар аз кхача гӀерташ яхаш доккха са доахаргда. Хьалххе кийчвар Беке, делкъа ха а хиннаяцар из цӀагӀара араэцача хана. Къонахаша дехьари-сехьари хьал а лаьца, шорттига арадахьача улгех бӀаргакхийттар Хьусен. Улга тӀа Ӏотесса, алтаз юрагӀа уллар. Хьалхашка хьакъедача башха хьоарчадаьча галий бертигех тара а долаш, кӀай кисий а долаш. Ховр Хьусена из маьчеди долга а, юргӀан кӀал уллар Беке волга а. ТӀехьа арахьилхача кхалнаха махьарча деттар, цхьабараш из дӀа ца бахьийта гӀерташ санна, цунна тӀакхача гӀертар. Ачалкхера даьций Беке тӀауллача улга йист а лаьца йодар керта тӀара, Ӏолайжа кортали а долаш. Кайпа итӀа латтар ши кулг дӀа а кхувдадеш. Со хӀана йитар Ӏа йихе? Со дӀайига! ЦӀаьхха мер Ӏулгашка гӀадгӀилгаш даьлар Хьусена. Къамаргаш ши-шийгӀа вӀаштӀехьар. ХьалхагӀа велха а озан, тӀаккха мухь баьлар цунга. Цу тӀехьа тотбенна коа наӀаргахьа болабеннача къонахашта юкъера йиткъо чӀоагӀа оаз яьлар: لا إله إلا الله. Цу минуте цунна тӀакхийттар йиткъа а, сома а къонахий оазаш. Зикар а, кхалнаьха махьарча а вӀашагӀъийра. Хьусена ше велха-велхац хацар, е ший оаз хьа а хазацар. Наха тӀехьа коа наӀарга кхаччалца дӀавахар из. ЦӀаьхха доккха кулг хоаделар цунна ший белаш тӀа, юхахьежача Дауд вар. Вай шиъ цӀагӀа эггара ва, Хьусен, аьлар цо, кӀаьнк шийна хьатӀа а тоӀаваь. Коа мала хьожаргва вай шиъ вахача? Хьусен цунга йист ца хулаш, улицах хьалболабеннача наха тӀехьа а хьежаш латтар. Наьха кортош тӀа хьагуш, даьна тӀауллаш сийнаш алтаза ювргӀабар. Массарел тӀехьа вар Бекий тайпах хулаш вола Мурада воӀ, хих йиза цӀастгӀомах бе а йоалаш. Цун уллув водар бе лаьца шекар чудола кӀай йолакх долаш Хьасан. Ший коара ара а ваьнна, сихха царна тӀехьа кхийра Сосе. «Валле, хӀанз чугӀоргда вай», — аьнна, Хьусена коа дӀачуузавир Дауда. Доссаденнача коа сатем эттар. Илгаш тӀа ши воккха саги, царна юхе ура латташ, Бекера тайпах хулаш вола Эсе мара саг вацар. Кхалнах чубахар, маьхьараш ца детташ, гӀийла белхар уж. Сосера цӀеношта могӀара хьахозаш зикар дар. «لا إله إلا الله، لا إله إلا الله», — яхаш зикар дора дӀахо. Юххьанца еррига юрт екаш санна хинна из, тӀехьа-тӀехьагӀа лелаш, геттара дайна дӀадаьлар. Цунца Хьусен боккхача наха дӀатӀабахар. Хьусена-м кхы ваха моттиг яцар, цига дӀа ца вахача. ЦӀагӀа дӀачувалийта доацаш кхалнах ба, я йисте дӀавахача, цига вагӀача воккхача сага дулха да яхаргда. Цун безам бац хӀанз цхьаккха хӀаманца. Мажарга гӀоргвар, Дауда ма аьннадий, вай шиъ вахача коа мала хьожаргва. ТӀаккха коа эшаш ва-кх Хьусен. ХӀанзцӀа Дауда шийга цаӀ де а ма дий яхаш латтар из, цунна юхе дӀа а этта. Яха кӀай модж йолча воккхача сага дунен цхьанна а сага дӀаьха ца хиларах а, дунен тӀа хало хьийгачоа Ӏаьхарча ден чу аттагӀа хургхиларах а дувцар. «Беке миска-м хьийгар из хало, ше дунен чу мел яьккхача хана», — аьлар боккхача нахах хьалхашка ура латташ Эсас. «Хьийгача шийна дика-м даьр да. Дала йоалаергья. Дика дале а, атта езаш ва сона мел гур-м», — аьлар Дауда. «Хьал долаш мел волчун, атта мел вахачун дог доахийла яц-кх цу Ӏаьхарча денга тӀакхача». Воккха саг Даудага хьа а ца хьожаш, дуача истий Ӏаса шийна хьалхашка лаьтта уллача гӀамах геннарга етташ вагӀар, из геннарга хьатӀадоагӀача шера тӀадоалаш лаьттах дола волаш санна. ХӀаьта а Дауда аьннар теркал ца деш Ӏанзар из. Дегабуам бензар ше яхар харцдеш Дауда аьннар долаш ше. Цун дегабуам бе йиш яц. Нах жайнеи КъорӀаи хьехамах сатийна дӀакхетабе декхар да цун. «Дуненахь лерг воацаш санна рузкъа Ӏалашде, йоах жайно. Кхоана лерг волаш санна Далла гӀулакх де, йоах. Даьла вицве мегаргвац, Далла гӀулакх даьр кхера везаргвац Ӏаьхарча денах. ХӀаьта а ваха безам болаш-м цхьаккха а водац цига», — аьнна, велакъажар Дауда. «Даьра водац, из бакъда. Хозий шоана уж кхайка боргӀалаш?» Саг йистхиланзар. Массане дехьара а, сехьара а кошкара кхайкача боргӀалашка ладийгӀар. ХӀанзалца уж теркал ца еш лаьттача Хьусена а хийттар, хӀана кхайк хьогӀ уж иштта чӀоагӀа аьнна. Ла мел дух, дукхагӀа царна уйла дӀатӀа мел йода, уж мара кхы хозаш хӀама доацаш санна хетар. «Боарза тӀа хи гӀомагӀа ӀотӀайоассача, эггара хьалхара тӀадам лаьттача уллаш саг мерача бода», — йоахар воккхача сага дӀахо. Кхы хьалхагӀа из наха хеза доацар санна, ший дувцачох доккхал деш. «ТӀаккха урхов саг. Далла ба хоастам, Даьла низ боккха ма бий», — аьлар хӀанзалца йист ца хулаш ваьгӀача воккха воккхача сага. «Ура а хайна, мухь тох. Ва, со вите ма гӀолаш, аьле. Оалхазарашта хоза йоах из. Цудухьа кхайк уж селла чӀоагӀа». «Ай, маьрша дане яккха», — иккхар Эсига. «Массанена доагӀаргдолаш да-кх из ди». «Даьра да, массанена доагӀаргдолаш-м», — яхаш, дӀахо ше фу а да а ца ховш, лаьттах аса Ӏоуттар воккхача сага, гӀамах геннарг геттара лаьттах Ӏочу а даха къилдаьнна долаш ше. «Бакъда доагӀаргхилар. Цудухьа сабаре хила везар-кх саг. Сатоха дезар-кх халон. Из хало шийга кхачийтар Даьла волга а ховш». Цун къамаьла духьал дош кхоссавенавар Дауда. Набахта а, СибрегӀа а цунца хиннача наха яхари цу воккхача сага хьехами цаӀ бац. Дауда-м хов, нагахьа санна са детте, халои къелли цӀаккха наьха качара Ӏояргйоацалга. ХӀара юрта ба из воккха саг моргаш. Нах кхетадац цар хьехам шоашта зене болга. Харц бе веннар дина духьал ваьннав аьле бехке ву. Халла са а къайла, йист ца хулаш Ӏийр Дауда. Ала дам дар, вешта аьлча фу а дар. Шийх дегабуам байтаргбар-кх. Мотт тоха саг нийслургмавий вӀалла дагадоацача. Къаьстта тӀехьарча шерашка мехкадола бер даларах кхераш, чӀоагӀа корзагӀваьннав паччахь. Хьусена хьахозаш хаттанца кхайкача боргӀалий цӀогӀараш мара хӀама дацар. Да хӀанз а ше вите ма гӀо яхаш кхайкаш вагӀа моттар цунна, из ца кхайкаре, совцаргьяр боргӀалаш. Юртамах йистера ницкъ хьахозаш зикара оаз ялар. «ХӀа, цӀабийрзаб уж хӀанз», — аьлар Эсас. Бакъда боргӀалаш-м совцадага а яцар. Шоаш да тӀа тӀехьа кхайкаш шехьа, из вита а вита, хӀана боагӀа уж яхаш, хаьттар цо ший-шийга тӀехьа-тӀехьагӀа шаьрах хозача зикарга ла а дугӀаш. Е боргӀалашта мара царна хазац хьогӀ цо хьеха цӀогӀа. Хозаре Хьасана-м боккха йитаргбацар уж да тӀа цига а вита. Урс новкъа говрий баргий таташ хезар. Цу тӀехьа казакаш гучалелхар. Шоашта хьалха юрта Ӏази волаш. Шиъ Бекера коа чухьийзар, шиъ гула а теха, ГӀойбердан тӀехьашка гӀолла йодача улицах хьийзар. Уж коа бахкар шийна вӀалла а бе башха доацаш латтар Дауд. Ӏохайша баьгӀа боккхий нах кхерабенна урагӀийттар. Тхьовра лаьттах Ӏаса Ӏайиттачун сулхьаш доахача хана санна кӀалхара мочхал эгар. Цхьаннега а салам-моаршал доацаш, Дауда кӀирвенна бӀарахьежар Ӏази. Хье латтачара ког дӀа ма баккхалахь! Ковна го баьб хьона! Ковна го бе безаш дов дац укхаза-м, аьлар Дауда сатийнна. ХӀанз сатийна хилар мара кхы де хӀама дацар цун. Хьа юстара вала хӀаьта! Варгва дера юстара а, бухьара а-м, хьо хьашт дале, аьнна, дӀатӀаволавелар Дауд. Цхьабакъда, се хьона сенна веза а, е жӀалеш тӀехьадаьха хьо укх коа хӀана венав а хац сона. Цунца хьа гӀулакх дац. Велча-м сога вита Ӏа яхар мо шийна уллув казакаш боландаь майра лора Ӏази. Кулгаш урагӀ дахийта, аьлар казака. ТӀаккха ший новкъостагахьа дӀахьежар. Чухьажа! Вож казак говра тӀара Ӏо а весса, ши кулг урагӀ дахийта латтача Дауда дӀатӀавахар. Катеха цунна юкъ яьста, шалте тӀехкаре хьаийцар. ТӀаккха когера керте валлалца чухьежар. Даудага герз дацар. Сийсара укхаза воагӀаш шийга хинна топпеи гӀаппеи тишача гале чу а елла, хьоарча кхийча йост тӀа а хьекха, дӀалочкъаяьяр цо. Мишта хиннад деша акхарна, малав хьох сона пӀелг тӀахьекхар, йоахар Дауда ший-шийца. Мичад хьа герз, аьнна, тӀачайхар казак. Са-м дац герз леладе дезаш сагаца дов. Маьршача сага санна деза герз. Кулгаш дӀадехка цун, аьлар говра тӀа вахача казака. Ховргда вайна, хьо фу маьрша саг ва. МалагӀча берда кӀалхара хьо ва а ховргда, аьнна, гӀалгӀай меттала тӀатехар Ӏази. Гарре оагавелар Дауд из хьахезача. Сусица ший тахан хинна къамаьл дагадера цун. Сусига аьлар-кх Дауда ший берда кӀалхара ва аьнна. Из ва-кх цун мотт техар. Дауд казакашта хьалха а ваьнна волавелча, Ӏази аьлар: Гарвоша Сулумбик бахьан долаш приступ са къамарга лоаладаь лелар со. ХӀанз хьо вар укхаза эшаш. Цхьа во юхахьежар цунга Дауд. Аз геттара хьалдоаккхаргда хьа из, каста. Хьайи цу коа вахача Суси яхача зудеи. ХӀаа, яхийта Ӏа алча, из-м ховргда вайна. Мича гӀоргда шо? Со-м юха воагӀарг ма вий шоана, шу шинне синош дахь. ДӀахьалха а таьӀа, Ӏочукховдаь Дауд кертах шод техар казака. ГӀар ма йий, экха! Цунгахьа юхахьежача, коа наӀарга а этта, шийна тӀехьежа латтача Хьусенах бӀаргкхийттар Дауд. ЧӀенг кӀал а йоалаш, кхийттача шодо шийна лазар дой, кӀаьнкага велкъезар из. Хьусен, со-м юха воагӀаргва хьона, каста! Казака цӀаькха а шод техар. Сволочь! ГӀар ма йий яхаций хьога! Дауд кхы йистхулаш хазанзар Хьусена. Сихваь гаьна ваьккхар цар из, вешта из юхакхайкача а хьахозийттадоацаш, гарга гӀертадар кашамашкара юхабоагӀарга дикар. Таймо нийсъяь СоагӀапчара улицаш, юрта юкъе гӀолла гола ца тоха чакхйоала цаӀ. Из керттера яр е. Хьалхашка гаьнна гуш ба еррига улица дӀалаьца бола нах. Казакаш шоашта юкъе Дауд волаш кхыча улицах дӀахьийзар. Бихьа хургбацар уж цӀел дукхача наха духьал нийсбала. Кашамашка хьалбохача хана санна шортига а ца боагӀаш, сиха боагӀар нах. Зикар яха оасай хеташ чехкадора. «لا إله إلا الله، لا إله إلا الله», дар хьахозаш. Даггара детташ тӀоараш а дар. Наха хьалха ши саг воагӀар, тӀоараш а детташ, халхабувлаш санна хьалкхувсалаш. Иштта коа кхаьчар уж. ЦӀагӀа чубахача готта йоландаь, коа юкъе боккха го а баь дир цар зикар. Бус юхабаьхкача иштта дукха бацар мурдаш, цудухьа цӀагӀа чубигар уж. ДукхагӀбараш аьргаши истингаши кӀал а тесса, го баь цӀен юкъе Ӏохайшар, ши-кхо воккха саг маьнге тӀахоавир. Хьусена цар зикар дӀадоладаь, дукха юкъ яьлча, гошт корта ӀотӀа а баха, набаро дӀаозавир. ТӀаккха Кайпас Беке кетар кӀал а йилла, оточа Ӏовижавир из. ГӀанахь хозаш санна хетар Хьусена мурдаш оалаш назам оаз. Ӏаьлий кӀант Хьусена корта баьккхача хана цергех саьрг ца Ӏутташ. ДӀахо хӀама ца хозаш, юха а тхьайсар из. Мурдаш мел чӀоагӀа назам яккхарах, даггара тӀоараш а детташ, хьалкхувсалуш зикар дарах кхы сомаваланзар Хьусен. Ше вижа а ца уллаш, коа юкъе волаш санна хетар Хьусена. Карта тӀа хьалтӀа а кхоссийна, цунгахьа хьа а йиза, кхайкар цар кӀай боргӀал. Сусаьра бада тӀара хьакхайкар цхьаькха. Го баьккха кхайкаш боргӀал жовш санна хетар тӀаккха. Цар оазашта юкъера Беке цӀогӀа хезар: «Ва, со вите ма гӀолаш!» Дауд белашта кулг дилла, шийгахьа юхахьежавир Хьусен. «Хьо фу деш латт, хезаций хьона? Хьахийцав хьо?» — аьлар гӀадвахача Хьусена. «Хийцав те, вале, дади цӀавоалавергва вай». Сиха улицах урагӀболабелар уж. Юрта магӀа йисте кхаьчача, вела а къежаш духьал воагӀар Беке. «Дадийна тӀехьа воагӀар хьо», — йоахар цо Хьусена керта кулг хьекхаш. «КӀант ва». «Дади, геттара цӀа воагӀий хьо?» «ВоагӀа-те». ТӀаккха коа юкъе сиргӀан тӀеххьа вӀашагӀхувтташ воаллаш гора Хьусена Беки. Дауд вар цун новкъостал деш. ЦӀока ӀотӀайолла мара ца езаш вӀашагӀъехка яьннаяр тӀехкаш Тархана дехьа ахкарг Хьусена дагадехача, из мара сиргӀан эшаш кхы хӀама доацаш санна, сусаяр коара хьахозаш ахкаргех еттача Фатана теттар. Ведда ваха цар коа чуиккхар Хьусен. «Хьахьий, дӀаэца хьайна!» — яхаш, Хьусен футтар а веш, хьалха дӀаодар Тархан. Цкъа юха соцар, тӀаккха Хьусен шийна гарга а гӀерта, ахкарга тӀакхайдача дӀаэккхар. ТӀаккха бӀарг ма кхоачча, лакхача берда йисте латташ санна хийттар Хьусена Тархан. Тур тийха хоадабеш санна ира бар берд. ХьадагӀача къертӀо йистош лувцаш, когаш гош гӀерташ, хала урагӀволавелар Хьусен. Тархан меттахьа ца воалаш латтар, цунга ахкарг хьахьокхаш. Берда йистага кхача воаллача хана говра кертах тара а болаш, хьабагӀача боккхача кхеран кӀалнисвелар Хьусен. Хьалкхайда, шинна а кулгаца кхера хьалаьцар цо. Циск мо сетта а сетта, ши ког хьалтӀабахьавелар, бакъда дӀагӀортабе моттиг йоацаш бисар когаш. Хьал а Ӏо а ца воаллаш, Ӏовалавеннача висар из. Сов чӀоагӀа кхеравенна сомаваьлар Хьусен. ХӀама бӀарга ца гуш беде яр гонахьа. Цхьа юкъ яьккхар цо ший мичав, шийх фу хиннад ца ховш дӀа-хьа хьежаш. Улларча пен тӀехьашка боргӀал Ӏаьхар. Цун тӀехьа ницкъ а хьахозаш дехьара а, сехьара а лоалахой боргӀалаш Ӏаьхар. Делхача бера оаз хезар. «Шиш, шиш», — йоахар кхыча оазо шортига. «Фу дергда аз хӀанз хьоца? Балха гӀоргья со, тага гӀоргья со, цӀегермий хийла шух бой даьча схьа а даха». Из-м нана ма йий, велхар Султан ва. ЦӀагӀа ва-кх Хьусен. Шоай цӀагӀа. Пен тӀехьашкара кхайкар кхийча цар кӀай боргӀане. Цхьаннахьа а хинна вац-кх из. Е даьна тӀехьа а ваха вац. ГӀа хиннад-кх цун дайнар. ЦӀавена вац-кх дади. Веннар-м дийна лургвац ма йоахий. ТӀаккха мишта воагӀаргва из цӀа? БоргӀалаш хӀанз а кхайк. ХӀанз а ше вите ма гӀо яхаш цӀогӀа хьекхаш ва хьогӀ дади. Велча цӀогӀа мишта хьекх? Массаха хаттар дар ханал хьалха ессача гӀайгӀано готбаьча Хьусена керта чу хьувзаш. Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцадергда вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо доадар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илес. Феге, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега. ХӀанз Дала аьнна дале, дӀахо дешаргда вай «Бекий къонгаш» яха роман. ДарзагӀа елхаш я таханара Ӏуйре. КорагӀа арахьежача, хӀанз мара са ца тесаш санна баьде я. Укх кхаь-диъ дийнахьа саготонах гӀайгӀа хьалдизача цӀагӀа кхы а чӀоагӀа сагота а, гӀайгӀане а хетийт цкъа камаьрша, тӀаккха къиза хулача саг хьал ца довзача Ӏаламо. Чуэцанза арайисача Бекера хьажкӀий бала бац цун. Тахан сахилле гӀеттай Кайп, аьшка бисача цӀи а ийза, сискалаш я. Сискалаш цхьа моллагӀа йола сискалаш я уж, мухь теха ю цо. СиргӀо, цул тӀехьагӀа мурдашта бийнача, даьций боал баьча устагӀо кӀезига дукха мухь йиллай. Кайпас тӀо а хьакха, махьара морд тӀагӀолла а хьоарчабаь, пишка турбан саьнча хьалъиллай из. ХӀанз денз каст-каста юаргья Хьусена мухь теха сискал. Мухь теха сискал йиача, дикагӀа саласт йоах. Цудухьа яьй Кайпас. Белхий ба йоах тахан кхайтӀа баха бийха. ИсмаӀали цун сесаги доагӀа шоай говр-вордаца. Мурад а воагӀа. ГӀой бер да аьннаб Кайпара говр-вордаца гӀоргволаш. Букъ тоабеннаб говр, хӀанз дӀайожа мегаргья йоах из. Могаш яларе, гӀой бердий сесаг Хьажар ер йоагӀаргйолаш. Кхайкар да цун, цудухьа ара шелал эттача, бӀаьсти яллалца хӀаманга а ца йодаш цӀагӀа ягӀа из. Ца ягӀача йоалий, галех яь коч мара тӀадувха хӀама ца хилча. ГӀой бердаца цхьана гӀоргва аьннад Кайпий вежарах хулаш волча Сами. Вежарий-м кхы а бар Кайпий, бакъда тезета а хинна дӀабахача денз кхы саг гучаваьнна вац. Пхи-ялх шу хьалха Пхьилекъонгий-Юрта халха вахав Кайпий нанас ваь воша. СоагӀача вахача хана а вацар из, йишийга хьахьожаш, Бекийцара ер гаргало лоархӀаш, хӀаьта халха вахача-м геттара дӀатессар йиша а, найц а. СаӀадага дӀаеллархьа Кайп ший юхь Ӏаьржа еш, йита езача даьлар. Шийтар а пайда бий из, цун нийсса хьабӀарга хьожаш ца хилча. Бекига ехар бахьан долаш дар из. Дикка ха яьккхар цун хана орцхос дов ца гайташ, тайначул тӀехьагӀа шишим кепа чу ца хьожаш а, хьажа юкъе шод белла мара йист ца хулаш а яьккхар. Иштта хий даьлар цхьан наьна кера илла йиши воши. ТӀаккха вокхар, тайпах мара хулаш боацари, фу бехк ба? Саьмем уж хийра баларца гӀулакх дац. Из мӀалла хувцавенна вац Кайпаца. Цо кхетаеш яц орцхой Кайпацара эгӀазал. Керта вӀаштӀехьа вац оал Самех нах. Цудухьа цул воккхагӀвар а, зӀамагӀвар а, истий а кхийла, дезалаш а болаш бахаш ба. Саьме цар исташ елча сискал ю, ца елча цхьаннахьа гаргарча наьха цига а вахе, даа хӀама хьадаллалца ха деш вах. Наха къа ма хетий, дуамаш лу, из бӀара а хьежаш. Хила воагӀа из Кайпарга а. Каст-каста гургвар Саьме дика во хиннача метте я йисте вагӀаш. Цхьаволчо карте е кхо даккха, е кхыбола болх бе оттавора из. Саьме даа дора шийга аьннар, духхьал дуача хӀамах. ВӀашка кхаь бус мурдаш баьхкаб Кайпарга. Царех дисача дулхах кхетталца дӀа ца водаш Саьме а хиннав укхаза. Из-м дийнахьа а чуотт. Кайпас Даьла ший духьа сагӀийна аьле, Ӏохоаве, хӀама дуийт цунга. Тахан са хилале вена, пишка хий Ӏо а хайна, сискал хьаяларга хьежаш вагӀа из. ГӀойберд а венав Ӏуйррехьа, из а вах чӀоагӀа хоза чам бола сискал хьаяьнна ца йоалаш сагота. Саьме ца кхетадой а, ГӀойберда-м кхет ший дуаргдар бой хьакъ долга. Фу дергда цо? Миччахьа диа а хӀама ца диача, булба мичаб сарралца болх. Каст-каста ший шийх дӀахьош ГӀойберда меца бӀаргаш пишкагахьа. Цу хана ше дувцаш дола хабар а дицлу цунна. Пишка тӀа йотташ латтача сискала тӀа бартал ерзаяь улла чона Ӏаькъа мара гуш хӀама а хилац. Дауд вар цӀагӀа Ӏохайшача а, хьегӀа тӀа а вӀашагӀкхийттача а вувцаш хиннар. ХӀанз ГӀойберда а хьоаваьв из. «Дера къонах саг-м вар сона вайнар-м», — аьлар цо, Кайпагахьа дӀа а хьежа. «Шун фу хулар из, ва Кайп?» «Беке ноанахоша ма вий из, кхоаччар. Сона цу дийнахьа мара мича вайна вар из? ШолжагӀали тӀа ма варий из болх беш. Цхьа шу сов ха лаьца а яьккхай, цу дийнахьа а ванца хинна валар кхетте». «Лоравала везар, везар вай дера», — аьнна, корта оагбир ГӀойберда. «Иштта лелаш хул эбарг, наха юкъе герз а доацаш». «Эбарг-м мича вар из, хӀаьта герз леладе, кхы мел нахаца дов долаш вар из». «Цунга герз хиннадаларе, иштта атта цу жӀалеш лоацарг-м вацар». Кайпина дика дагадагӀац Дауд шоай цига воагӀача хана цунга герз дар е дацар. Из зувча, из теркалдечар Кайпа цу бус. ХӀаьта а цхьа гӀанахьа шийна найча санна хет цунна Дауда хаьна илла топ. Нагахьа санна хинна яле а, наха юкъе из хаьна илла дегабоамбайта йиш мичай цун, мича хьетеш цо из? ГӀойберд юха а къамаьл юкъагӀа дита, пишкагахьа дӀахьежаш вагӀар. Кайпас а дукха уйла ензар Дауда топа а, цун шийна а. ГӀайгӀа мел йолчул йоккхагӀа гӀайгӀа яр цунга шийга кхаьчар. Цудухьа наьха гӀайгӀа еча яцар из. «Цу Сусе цхьаккха а дувца дезаш хиннадац цо», — аьлар ГӀойберда, йист ца ховш цхьа юкъ аьлча. «Тийша болх боалаш саг ва из. Ва вай дера, тийшача балхах хьалвизза. Къабур сона цо дера яхий Ӏа?» «Хьона мара бе беций цо тийша болх?» — аьнна, юкъе иккхар Кайпа. «МассагӀа саг араваьннав цун тикачара цо сов ахча даьккха, е харцахьа тараз эза. Хьарам ма дий из да волаш мел дола рузкъа». «Да вай дера, цун дар а, рузкъо хьалвикъа мел волчун дар а. Цхьаннахьа гӀолла цхьа тийша болх боацаш вӀашагӀтеха дац цар-м из. Хьайла лаьттах мох баккхаций? Даьла лаьттах. Из ца хилча, фу хургдар хьарам? Каст-м наьха доалахьа хургда йоахар уж лаьтташ, мах тела а ца безаш». «Тамаш я-кх», — аьнна, корта оагбир Кайпас. «Наха лаьтташ дӀа а денна Ӏоховшаргба угром а, мазай а, мочкъа а. Мичара?» «Даьккхача ховшаргба, Кайп, ховшаргба вай дера, шоашкара даьккхача-м. Дауда-м аьлар, деррига лаьтташ наьха доалахьа дезарг хилар цӀена бакъ да аьнна. Шийна цаӀ ца ховре яхаргда-м дар цо из. Арахьа лелача сага дукха ма хой, Сусена чӀоагӀа дезадаланзар цун къамаьл». «Из хӀана воаг? МаьхагӀа ийцар мара цун доалахьа а мичад лаьтта?» «СаӀад мо лаьттанцара базар йолае лаьрхӀа хургда-кх цо, цаӀ дийцаре сен воагӀаргвар из?» «Цудухьа лацийталва-кх цо Дауд». «Къайла-м ба хӀанзар Сусе из тийша болх. Ше дӀавугаш, Ӏази цунеи сунаш дахьа юхавоагӀаргва ше, аьлар йоах Дауд». Пишкагахьа дӀахьежаш цхьа юкъ яьккха, аьлар ГӀойберда. «ХӀанз дӀалеладергда-кх Сусе нахацара дов, атта-м хургдац цунна». «Хьалдар котвоаржа зама дера ер-м, ГӀойберд», — аьнна, доккха са даьккхар Кайпас. «Гой хьона, СаӀад, акхарех бой а даь лелаш ма вий, сагота а воацаш. Ӏаьдало хӀама ца алар еций тамаш? Хьалдарашкахьа да-кх Ӏаьдал а». ГӀойберд хӀанз Кайпага ла а дувгӀацар. Юха а пишка тӀа бартал улла чона Ӏаькъан тӀа латтар гӀиллал чукхийт цун ши бӀарг. «Йоаг ма цун сискал, Кайп». Кайпас пишка тӀа дӀа а яха, Ӏаькъа хьал а айя, сискал хьал. «Ӏа, ма зе еннай из», — иккхар Саьмега. «Хоза еттай», — аьлар ГӀойберда. Кайпас из сискал юха а Ӏаькъан кӀал йолар кхераш санна. «Еттай вай дера, хоза-м». «Са хилале гӀеттаяр со», — йоахар Кайпас, кагъяш сискала чӀегилгаш шун тӀа а ехкаш. «КӀаьнк сагота деш кхоаяь яц-кх». Саг йистхилац, сискалах хьалухача Ӏанара хоза хьачукхийтта, ше вагӀача мочхал хьоадир ГӀойберд. Саьме шийна кӀалатта гудриг токхаяь, вена шун уллув Ӏохайра. Пишка тӀа воша сискал харца а яь, мукъаяьннача Ӏаькъа чу цхьаькха киллар Кайпас. Бераш а ма дий хӀамдаьннаца. Хьабахка безача ИсмаӀал а, Мурад а ба шоай исташца. Берашта тӀехьа а еза, боккхийчар-м сатохаргдар, делкъал тӀехьагӀа цӀа боагӀий уж, вордаш етта а баьнна. ТӀаккха цхьа Ӏомал бергба царна Кайпас. Бокъалуш уллаш баьрда дими ба, кхехка а баь, хьалтӀамаш ергья-кх. «Оаш буабале, аз кӀолдий бер оттабергба шоана», — аьлар Кайпас, ГӀойбердийга дӀа а хьажа. СискалгӀа йиза яр ГӀойбердий баге. Сов из зӀайха йолаш, Ӏовша а ца луш, хи чура хьалбаьккхача чкъаро санна фуча узар цо. Кхы йист ца хила венна, безац аьнна корта оагбир. Багара сискал шелъелча, болх бе доладелар цун мочхал. БурчӀургех тара хетар Хьусена, ГӀойбердий шера мочхал цергаш а, цу соцаш хьалъӀоагӀа йоккха чӀенг а. Ший Ӏаьржача кхакха тишкий гонда а эгӀа вагӀар из. Мочхал массаза хьоаду, дӀай-хьай узалу баьшаш керта тӀа цӀог. Чукхийттача кертий чоажей сайсача пхаьнах нӀан тарбеннаб Хьусена. Кагъяь Ӏаьржадарий бутт чу а йилла, чун яьннай кийчдир Кайпас. «Ер йоттарий чай ма дергдар аз сиха, хӀуп ала хӀама ца хилча, юллац из сискал». ГӀойберд а, Саьме а йист ца хулаш, шоай болх беш боахкар. Царна бӀарахьежачо Кайпас аьннар бакъдергдацар. «ТӀаьда кӀацхалаш я, хьалйоаге ераш», — йоахар Кайпас, моарзагӀаца пишка чура цӀи а тоаеш. «Докъа делча-м дика дахча дар ер». «КӀарцхал яхий Ӏа?» — аьлар ГӀойберда. «Е вай даьр кӀарцхал-м дика. Беке миска, ше дӀайийгӀайра уж, шийна иппха де накъаялар. Каша готта хилт цун иппха дайтачун. Дика рузкъа доадаьд-м йоах хьона цо, из бахьан долаш». «Фу даь доадаьд цо из?» «Доадаьд вай даьр», — йоахар ГӀойберда, Кайпас шийга вӀалла а хатта ца деш санна. «Цудухьа вита веций из, ца лоацаш? Юртдаьна Ӏазина берста батӀа бола устагӀа беннаб, приступа-м дукха а хӀама еннай цо. Цунца а хьоашал да цу цӀеша визарг. Рузкъо сигала бутт никъ лехаб йоах Кайпа. Угром управляющи волча Зархматага гӀолла вӀаштӀехьадаьккхад йоах СаӀад из. ХьагӀовз ба из Кайпа. Царна фу хала да, юкъе маза бола. Угром волча чу а чувоалаваь хиннав яхаш дувц приступ. Наха ца ховш дусарг мичад цхьаккха а. СаӀад а хиннав йоах цига. Дика хӀама южай ма йоах приступа. Рузкъо ду фуннагӀа а. Юхе дисар къа ца хетараш декъалц цун», — аьлар Кайпас, тховнга хьал а хьежа, Далла дикагӀа дӀахезийта йоаллаш санна. Говра хий молде ваха Хьасан чувера. Ворда ялкхан гажаргах говр дӀа а тесса, Хомат а, Нур а дӀаараяьха кийчъяь Ӏоехкар цо. Дас говрага хьажа а, ворда дӀаюжа а, маӀача сага тӀадола кхы тайпа балхаш де а Ӏомаваьвар Хьасан. Бакъда бахача безаме дицар цо ше дер. Ловзараш дукхагӀа дезар. Хьусена дукха дезар коара балхаш. Цкъа коа Ӏарга латтача зӀарах саьрг бола гӀерташ, из воаллаш бӀаргавайча Беке аьлар, цо бокъонца вала цӀендаха гва аьнна. ХӀаьта а цхьаккха хӀама дайтац-кх цунга, зӀамига ва яхаш. Говра юхе а вахийтац, лозавергва оал. Лозавой хьажа массаза цун юхе вахав Хьусен. Цу-м хӀамаш ду, бат хьа а ерзий, аьле, ший меттала сага фуд ца ховш дош оал-кх. Хьалха дас шийга де аьлча деш хинна гӀулакхаш хӀанз саго аларга ца хьежаш ду Хьасана. Цун ворда а дӀайожийта яр, тӀехьашкахьара Ӏо а тоӀаяь, цун пхьарсаш урагӀ дахийта саг хинна валаре. Пхьарсаш урагӀ ца дахийтача, вордан дӀакӀал мича оттаргья говр. Шийна новкъостала саг веха венавар из. Бакъда ГӀойбердий къамаьл хеза хьачуваьнна сецар. «Ай, закон деций укх Ӏаьдала?» — аьнна, ши кулг хьалтессар Кайпас. «Законо мишта могий саг вийча?» «Закон царгахь да, Кайп. Шоаш довчча оагӀорахьа дерзаду цар-м закон. Дерзаду вай даьр». Ший бе йола сискал юхк Ӏо тӀа а теӀеш, шун тӀара оттаенна сискалаш хьалъяхьа йора ГӀойберд. «ХӀанз сагота а воацаш лелаш-м вай даьр ва СаӀад. Ханна уллаш ворхӀазза йола тапча а ма я ший. Леларг-м вацар хьона из, цун ханна ворхӀ тапча улле а», — доккха ца даьккхар Кайпас. «Фу дергда, воша вац, даь-веший воӀ вац. Каста хьалбоаккхий хургба ший къонгаш». Хьасангахьа лекхар ГӀойберда ший чукхийта доккхий бӀаргаш, тӀаккха Хьусенгахьа лекхар. Хьасана дика кхетадора цо аьннар. Шийна мегача цхьан дийнахьа а лелийтаргвацар цо СаӀад. ТӀаккха дицлургдац цунна, хи ма Ӏотта яхаш шийга мухь ухаш ший даьна цо шалта Ӏотта. Юха ца декхаш, мишта дусаргдар из? Цу хана шийна бӀарахьежача уллача дас шийга аьнна дешаш дилла лергашка латт цун. Юха декъалахь, Хьасан. Из ши дош дага массаза догӀа, ший-шийх хьалозалу цун аьтта бӀаргацӀаза. ЦӀимхар яр юхьмарш. Хьусена хац ше леча хана Хьасанга дас ва аьнна. Цхьабакъда наха дувцаш хезад, воӀо ший да вийнар юхавийнав яхаш. Беке дӀаволлача дийнахьа Дауда а аьлар, къонгаш ба Беке. Цхьанне дӀакӀалдоаккхаргва СаӀад. ХӀанз ГӀойберда а йоах из. Фу тохаргья цу СаӀада, яхаш уйла я Хьусен. Цун ханна-м теш ма уллий. Мичара кхоаттаеш уж тапчаши топаши? Малав хьогӀ уж хьаяр? Кайпас топпара чамеш чу а детта, Ӏаьржа шоай дӀахьалхашка оттача хана шу ӀоцӀенаденнадар сискалах. ГӀой бер дезац яхаш ше етта яьннача сискалах цхьаькха чӀегалг кхы а елар Кайпас. Сами аланзар езац. Оаллой из, кхы а яа безам хилча. ГӀой бер да а мича аьлар из, шийна ца езаш-м. МаьнгӀа йисте Ӏоховшадаь сискал елар Кайпас берашта. Шу мукъадаларга хьежабе йиш мичай уж, кхетабе баха ма безий цар. Цу хана кхаьчар ший вордаца ИсмаӀал. Цои цун сесагои-м, цӀагӀа диац шоаш аьнна, дуача хӀаман дӀатӀакховдадиганзар. Шоаш ца дуэ а, Бекена тӀера сагӀа хилда аьлар. Шийга кхайкаш санна вена Мажи хьаэттар. «Хьо сенга венав? Валле чу!» — аьнна, тӀачайхар ГӀой Берд. Мажи гӀахьа бола бӀарг Хьасанаи Хьусенаи хьалхашка уллача, хьаьна хьаж етталуш сискала тӀалаттар. Ший-шийх цун дой даций а ца ховш, кӀоргаш дора цун яккхаеннача къамарго. «Ма чугӀа велла из!» — аьнна, къахетаме кӀаьда бӀарахьежар Кайп. «Мала кхайка венав из тӀаккха?» Саг кхайка веза Мажига. Цунна-м ма хой укхаза кхайта баха белхий белга а, кийчдаь даа хӀама хургдолга а. «Бер ма дий из, хьа хьай, Даьла ший духьа сагӀийна», — аьнна, сискал чӀегалг кховдийр Кайпас Мажига. Лаьца хьазилг мо шинна а бе елар кӀаьнко сискал чӀегалг. ЧӀоагӀа сихвенна юар цо из. Е дукхача хана денз ший мотт ца кхийттача, мухь техаш сискал чам сихваь вале а, е ший бе йоаллар йиа ваьлча, кхы а яларга дог доахе а, бакъда кхийланзар. Мажи йиа валле цӀагӀара арабовлабелар къонахий а, истий а, бераш а. Мурад хьаванза вар. Селхан воагӀаргва ше аьнна, Кайп теша а яь дӀавахавар из. Хьасанага царцига хьалъотта ала безам болаш, Кайп латташ, коа гучаваьлар Мурада воӀ. «Ай, шун бараш хӀана ва, Ибайк?» — сихъенна хаьттар Кайпас. «Дади ва йиш яц ше йоах. Дера йоах хургдац-кх, кхуг хьежжа-м дер да из. Никъ тоабе вода из». «Фу никъ?» «ХӀаа», — аьнна, вела а къежа, корта оагабир ИсмаӀала. «Мурада воагӀаргвац, тахан никъ тоабе даха деза аьнна хьахьийнад вай шин улица тӀа бахарашка. ГуржагӀара наместник воагӀа йоах». «Из малув? Ах паччахь ва-кх из вай». «Маьрша ма воагӀалва из». «ВоагӀа ях Ӏа?» — хаьттар ГӀой Берда, цох шийна кхаъ хилча санна. «Вайна малагӀа дика дахьар теш цо?» «Фу дика дар дог доах Ӏа цо?» — аьнна, юха а велакъежар ИсмаӀал. «ВаллахӀи, дийна дий вайна цо а, е кхычо а дика. ХьавоагӀа-кх, ше волга вайна хайта. ХӀана хов вай дицлой а? Ӏурралца фу деш ваьгӀа хьогӀ из? ХӀанз атта дийна наькъаш тоаде». «Наха хала дар атта дар аьнна, цунна хьашт ма мотт хьона, ГӀой Берд. Укх кхаь юртал мел дола адам цу новкъа Ӏункар латте сагот мичав из-м? Жи варий, саг наӀарга валехь дахар тол вайна», — аьнна, кхоанаргахьа дӀаволавелар ИсмаӀал. «Цкъа венар-м хьалара воал со аьнна вахийтавар аз», — коа юха чу а хьежа аьлар. «Мурад-м кийча хиннав Ӏаьдало тӀадиллар кхоачашде. Лацар вехкар кхера хургва из. ЖӀарочо боша кхеваь цхьа мара воаца воӀ ва, тамаш а яц». Шортига йолаелар вордаш. ИсмаӀала говр сиха гӀоргйолаш яр, бакъда Хьусенара къаьна алача яцар из таро мо мара ког боаккха болаш. Хьалха из кадайгӀа а яр, букъ бийна дӀа ца йожаш, дукха ха яьккхалга дий а хац. Ворда тӀа вагӀар юкъ-юкъе ший човхаеш йистхулар Беке а воацаш, кхы саг волга дий а хац. Беке цу тӀа вагӀаре-м Хьусен а мича хургвар, иштта маьлхар. Даьнех хий Ӏо а хайна, вордаца кхайта вахар. Цул сакъердамех, цул безамех фу хургдар? Шортига узам а беш, Беке йоахача назамга ла а доагӀаш вагӀаш хулар Хьусен. Цкъаза дас хьалхашка Ӏо а хоаве, урхаш а дӀалора цунга. Цо-м шозза дӀалургьяр Хьусена, из бе йола кхоалагӀа кулг даларе. Шинна а кулгаца урхаш а лаьце вагӀаш хулар Хьусен. Цкъа цхьа гов, тӀаккха вож гов озадеш. Цо дӀа-юха а узий, ше мичахьа яха еза а ца ховш, эггара тӀехьа юха соцар говр. «Ка ма етт, — оалар Беке. — Яхийта шийна мата, дика бовз цун никъ». ТӀаккха-м урхаш эшаш а мичай аьнна хетар Хьусена. Шийна мата говр йодаш хилча, сенна еза уж? «Но, и малк!» — аьле, шозза лостайора Беке, говр геттара мекъа яьлча. ГӀой Берда-м алац цох и малк. Цо-м чуф, чуф мара кхы хӀама алац. Иштта лоаллаш хул говр. Ворда тӀехьара ца воалаш воагӀа Мажи. ГӀой Берда хов кӀаьнк тӀехьа воагӀалга. Юха а визе, шозза къаж а оагабе, човхаву цо из. ТӀаккха юхавоал Мажи, бакъда да хьалхашка дӀавийрзача, веди тӀехьа а кхий, ворда тӀа уллача бекъа юхьигахьа Ӏооллу. Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцаргда вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо додар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун.